Yende Tadunaro ni Natanga ya Chasa Kwanda Kunde Lurowa Goza Dagre Tang Dong ya Chisa Chakunde Tegula Vijo Sayani Dong ya Lila Natao Nasa Li Tokjani Kom ya Do Yende Chang Chengka Gala Dhamaya Manali Dandi Daji Nyau Kaya Nyau Mio Changzu ya kwe mebu jangdai mebu jangbrana naika serofyaji padanda kumara shantumya imeda iye gu kolonga mebu jang moga wipatana diazene longa zembyan poyi poema jimuga jimba ato chausa nga jimya moga wipatana kwaneda lupi diazganye bensama ni nyandiva achei nai Uzenu ni nabadiya dhamma dhana dhamma lasa apshi Yanle pshan chi we ngabu yue tha de dhya dhoga Lu dhambu mi yue tajame shikho jadu miya dhya dho Padhyare le Lu dhambu mi yue tajame shikho khaya dhu miya Idhya dhidhna moha jadhimi mana jadhimi ma Dhambu banshyam shidhambu dho Dong lo ka tu di, ta pe nyu miya sa pya jin kuro miya jin ni ta kwa Ananda onanda ngaba ru ye, jesuro ananda kundo onanda ru gu Ayo ma yi man lu shi u swa, shi ku pu so kato jaya au Uze nga linga sa pu miya gu shi ka ni ta kao ta imbi me, na ka ni na kao Inya pya pya yusu, biro shi ku pu so kato jaya su Buddha Gondo Mangamyo Buzo Vaipaya Dhamma Gondo Mangamyo Buzo Vaipaya Tanga Gondo Mangamyo Buzo Vaipaya Mipa Gondo Mangamyo Buzo Vaipaya Saya Gondo Mangamyo Buzo Vaipaya Dada-wa-na-lo-byo-byo-o-dra-ga-bandu Bensa-na-da-gu-na-phya-di-ya-ta-ng-ga-mi-ba-sa-ya-a-phyen Ananda-na-da-ga-ba-du-ye-ji-su-da-ananda-gu-na-da-du-go Aha-dya-na-bogo-dya-bogo-ko-so-bhinya-brahma-ma-mu
Yauna nabhya bhyaja bhado bhaya dvido dvido dhudi Vandatha dada yujyo laso mulo Chekho unyo lai bhago yi miyaswa bhaya มิมิรมญัตตะตัตตะตีระปุญญะภิญญัตตะมัญญะโกสะติปิรณายุจิญโญนัญจะบาบิลุตัมโบเมญฤตะจาเมศีโคขันยะตุญญะเตยะโดปะติยะเรเลลุตัมโบเมญฤตะจาเมศีโคขันยะตุญญะปะริตะยิ ตองสระบงตองสระตมาลุละมะกองอสงอสัจจินเลจายินเลยะเนกังกองท่องบะลุลุปิลุลอกะลุปวะยะณีจะวิตุเตยะตะเวลุลุปวะโกสีโกสีมะยะจะบุลาอีลุปวะตะคณะยะลาจะราตะตันตระคีจันจีโกผัดตันลาแกจะยินเนกังกองลุลุปวะตะคณะยะจะรา ဘာကြောင့်ကံကောင်းတယ်လို့ပြောလဲလို့မေးရင်ဟောတို့တော်စင်များမှာအတိညာပညာကိုစီကိုစီမရှိကြဘူးလားအေးအိဇာကမတိသုံးဝတ္တပုံမို့ပြီးတော့အတိညာပညာရှိကြတယ်အတိညာပညာဆိုတာဒါကတော့လုံတဲ့တဲ့ဒါကတော့မလုံတဲ့မို့ဒါကတော့ပြုတ်တဲ့တဲ့ဒါကတော့မပြုတ်တဲ့မို့ဒါကတော့ပြုတ်တဲ့တဲ့ဒါကတော့မပြုတ်တဲ့မို့လို့ခွဲခြံစိတ်ဖြာပြီးတော့သိတတ်တာဒီပညာလို့ခေါ်တယ် စင်ညာဘောရဟုတ်လားအေးအိဇာကာမဆိုတာကတော့တိရိစ္ဆာန်များလေးပဲဒါတက်ပါတယ်မသင်မဲနဲ့တက်ကြတာတို့လူသားလည်းပဲမသင်မဲနဲ့တက်ကြတာတော့ဘာကောက်သွားလဲလို့မေးအိဇာကာမဒီသုံးဝတ္တလူသားတွေကအသိဉာဏ်သားတယ်တိရိစ္ဆာန်တွေလည်းလူသားတွေကဘာသာပါလိဒါကတော့လုံတဲ့နဲ့ဒါကတော့မလုံတဲ့ဘူးဒါကတော့အကျိုးရှိတယ်ဒါကတော့အကျိုးမရှိဘူးဒါကတော့အကောင်ဒါကတော့အဆု ဒါကတော့အကုသိုလ်ဒါကတော့အကုသိုလ်ရေလို့ခွဲခြံစိတ်ဖြာပြီးတော့တိတ္တတာတိတခြားလားပညာလားအဲ့ဒီပညာအတိတလုံးပိုးလာတယ်ဟုတ်ပြီနော်အေးအတိပညာမောင်းနေအားနဲ့တို့ဘဝတော့လူဝါရှင်သန်ခွင့်ရခိုက်မှာအတိပညာမောင်းနေအားနဲ့သာဘဝကိဖြတ်သန်းကြမယ်ဆိုရင်လုတံဘိုးတွေမြင့်တက်ထက်မြင့်လာမှာပါ လုတံဘိုးတွေမြင့်လို့မို့မြင့်လာပြီဆိုရင်နော်နတ်ပြည်ကတရားမင်းကတောင်မှရှ िख ိုးခံရတယ်တဲ့ဒါလေးပြောတာဟုတ်ပြီနော်အေးလုတံဘိုးမြင့်ဖို့အတွက်ဆိုရင်ကုသိုလ်ကောင်းမှုနဲ့မြင့်ရမယ်အလုံးပြောပါနဲ့မြင့်မယ်ကုသိုလ်ကောင်းမှုနဲ့ရတယ်ဒုရကမန္တရောကောင်းနေနေစဉ်နေစီဝဥစ္စာရှာဖွေကြတဲ့တပ်ပညာတိပညာတွေရအောင်သင်ကြတဲ့စာပေတွေဖတ်ကြတဲ့ ဒါဘာလို့ကြရလဲမင်းကိုဘဝအဆင့်ကိုမြင့်တက်တယ်မြင့်အောင်မြင့်ကြတာပါပဲ။နောက်ចောင်းသားတွေဆိုလို့ရှင်မူလာရန်ဆင့်ကလည်းအလေရန်အဆင့်ပေါ့။အလေရန်ဆင့်ကနေအထက်တန်းဆင့်အထက်တန်းဆင့်ကနေတက်ကတူအဆင့်ဆိုပြီးတော့ဘဝအဆင့်ကိုပညာနဲ့မြင့်တာ။ဘဝဆင့်ကဘာနဲ့မြင့်လဲ။စီဝါရှာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းပဲဒီတိုင်းပဲတဲ့။တနေ့တနေ့စီဝါရှာတယ်ရလာရင်အိမ်မပိုင်သေးရင်အိမ်ပိ
ရှိရှိအောင်ငွေမရှိရင်ငွေရှိအောင်ဟောပရိသတ်ကြီးကိုဘဝအစဉ်တန်းနေမြင့်တက်တဲ့မြင့်အောင်ပစ္စည်းဥစ္စာနဲ့မြင့်နေတဲ့ဒါရင်လားဆိုတော့ပရိသတ်ရဲ့မုတ်သေးဘူးဂုံတိတ်ခါနဲ့လည်းမြင့်ကြပြန်တယ်ဂုံတိတ်ခါနဲ့မြင့်နေဆိုတာကတော့ဒါမျိုးစုံရှိတာပေါ့ဗျာနော်အဲ့တော့ဘာပဲပြောပြောပညာနဲ့မြင့်နေစိတ်တဲ့ဥစ္စာနဲ့မြင့်လို့ဘဝအစဉ်တန်းနေ အဲ့ဒီလိုပညာနဲ့မြင့်လို့စိတ်စဉ်ဥစ္စာနဲ့မြင့်လို့ဘဝအစဉ်တည်းမမြင်ဘူးလားဆိုတော့မြင့်ပါလေတောတော်တဘဝတခန္ဓာပဲမြင့်ပါတဲ့ခင်ဗျားတို့ပိုင်ဆိုင်မှုတွေဘလောက်များများကိုနောက်ယူသွားလို့ရသလားမရဘူးဗျာတော့တိုက်တံဖို့မြေစိန်ရွှေငွေနဲ့ချွေရွှေသင်းစုပါတကုတ်များပြတ်မုန်နေဆိုင်နေပပိုင်းဘူးတဲ့ဟောခင်ဗျားတို့ပိုင်ဆိုင်တာတဲ့စိတ်စဉ်ဥစ္စာတွေညီကြီးကနေအထက်ဘဝတိုင်အောင်
Vajabhuya lachi bala thatvayara jive Dajam vyochare li pamodo no ammaji ubo u kolonisa yao do duya lakligo no Dapago yambabo dinyabal lakligo do yambago chake re re
ပြင်းညာရှိရှိဘာကြောင့်ညာဘက်လက်ကိုပြင်ထွက်တယ်လေအပြင်ထုတ်ခဲ့တယ်လေလို့ကြံရဲခဲ့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များကစူးစမ်းကြတယ်လေ့လာကြတယ်တမျိုးတမျိုးပြောကြတယ်တို့ရဲ့ယူဆကိုယ့်ရဲ့ယူဆမျိုးစုံပြောကြတာအဲ့ဒီမှာပရိသတ်ဘာကြောင့်လက်ကိုထုတ်ခဲ့ရတယ်လဲဆိုတော့အတုပါလာရှုကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တို့ရဲ့မိတ်ဆွေပေါင်းတဲ့ရှင်ဘုရားပါဝင်ဘုံမင်းမမူကြီးမရသေးနာပတိအားလုံ
Berita ye mati jauhula. Aku wajah mana luri tiba mian abi. Lo terus yudwal lo yala. Banyak abu ya, lo, lo. Kudala kudala. Aku dalam kama saya wa nubai ni. Kau yang nak yudwal lo yada di. Kau biulok kere kudukane aku dah di nama yuwe yudwal lo yale. Nakudokan solusi saya wa nubai ini. Tetandra lo kau yang nama ayah bapa makoy kuah layba biru ajaube me. Tegar jero tegar majero ma ayah suram siulah. Luaran ayah si de. Hari ayah ka ni alenya si budi dale. Tegar tegar mau ne yau ne lo ayah yau dia otenya de. Toto lebe mau ne ma be beridai alen dai le tuanji lai ayah ka jam bohulah. Dabu Allah naga ni lain ni dah. Adi dabu beri. Jodoh karamah duraga ni biulul sibure kudukan Allah di saya wa anubai ni. Kau yang nama ajaib bapa, bukan kuah layba biru ajaib bapula. Abi no yogi de. Kamu ada syujare. Tanya syure kama. Siapa tercek mieli? Amya jin bapio bu tercek tercek. Piagam hore, piagam dace mami bene, ni daya ada siya dace. Piagam dace mien biro, daya ada siya daga, bu biro mien de, tambo jire lo dilo mahula. Kemarau daya atau de, piagam mien bu kade. Bagus jaro piagam jika biore, mien punya ya boga luere de, piagam mien bu kade de, pam mien bu kade. Pembiayaan macam mienlay bisolusi, kami ada zau kor na jenis zau le, no, betul macam tu dia zau dari asal dia zau, nasib tu macam zau tipu, zau, nasir na aku biar apa, eri zau ga, betul macam zau ti, kami ada di bawah mari acu biri, habi no, betul macam zau, betul macam yau zau, sir na ti, dudia bawah ma acu biri. Alai zau ngaca karo, dudia bawa, aju mabide ya, dada dudia bawa ni, neba mayami saja, dandara dani ayama, aju beli mele, laudamya kudo, alahada psiela, alaga psiela, macam tu ya, sekarang ni dah cek mui kudo yare, aku tu leh di time ni, habi no, dah aku tu gopjora. Ero kau yang nama kudo saya, iba mama kau yang amiran layba biru aju beli le. Aku dosa lo sih no no nuaci ya gua ye nama nuaci ya ye nama lebinga tercem makuan lay dulu beri no nuaga thare le tumya alam yang bujare, habi no lo nenek nenek tu biro mau na yesiga nuaga tore hari nuaci ya nago nuga lebinga datu imadai malai pula. Adi dabo bere golokere aku dokani galbe dandra dajang lo kuye nama amye laybani melu dilobiora dajang pabono boda badazar tay demokrasi jara no kudone aku do kau nane magana nemyoshi kau nalo yen kau jobi ma kau nalo yen ma kau jobi ma be kamyaru kujai da kulo kujai da kopsi yen no. Kau kan boleh, betul tak kasih kami mana? Kami benai bu, dah jauh cai dah jualu, mianula. Kebian saja tu, kudo kamu ni mian mata ni bawa sedang sorang mian ni. Adi biannya, adi biannya ni mian lo, dah bawa, dah kan dah dah be mian lagi me. Oh, naud dah bawa beri tadi, lubian pihen tau ma, di bawa pelau be biannyari dedek. Naud dah bawa jauh dah ni, jema bima lubian kaji kahguiga biang sa. Ayama, engkau nama lupian bahasa biasa, yo bahasa biasa, ABC kah biasa ayama, how do mula, yo, aduh.
ပညာဆိုတာလည်းပဲတဘောတခန္ဓာသာလျင်အစဉ်တန်းကိုမြင်နိုင်တယ်မြင်အောင်မြင်နိုင်တယ်နောက်တကစည်းစိမ်ဥစ္စာစည်းစိမ်ဥစ္စာတွေခင်ဗျားတို့ဘလောက်များများရှိတော်ကြလည်းပဲမောကြမောက်ကြမောကြကြွားကြတာပေါ့ဟုတ်လားနောက်မြတ်မစကားတော်ရှိတယ်မရှိတောင်းတရှိကြောင်းကြတယ်ဗျာဟုတ်လားအဲ့ဒီပစ္စည်းကကိုယ်ကအသုံးမချတဲ့ရင်အဲ့ဒီပစ္စည်းကပဲကိုယ်ကိုအပင်ငယ်ရဲ့ဆွဲချသွားမှာဒါကြောင့်ပစ္စည်းဥစ္စာနဲ့မြင့်လို့တိုင်းနဲ့တန်းနဲ့စိတ်နဲ့မြန်းနဲ့တင်တောင်းတင်တယ်ဘလို့ပဲနေမင်းနေညတော်လဲပဲဟောဒီဘဝကနေပြန်လဲထွက်ခွာရတဲ့အခါစည်းစိမ်ဥစ္စာတွေကိုယ်နောက်ပါရဲ့လားအကုန်ထားခဲ့ရတာဗျာဟုတ်ပြီနော်ဒါကြောင့်ဂျပန်နိုင်ငံမှာတော့လူတွေသိသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့သူတို့သုံးတဲ့အသုံးဆောင်တွေမြက်မြက်နုံနုံရှိတဲ့အရာတွေတော့အလောင်းနဲ့မြေကြီးတဲ့ထဲ့မြုပ်လိုက်ကြတာရှိတယ်။ဥပမာဆိုကြပါစို့ iPhone လေးတစ်လုံးမြက်မြက်နုံနုံသုံးရင်အဲ့ဒီ iPhone ကိုထဲ့ပေးလိုက်တာထဲ့ပေးလိုက်တော့တစ်ဖက်လူကယူသွားလို့ရလားမရဘူးဗျခြံထားခဲ့တာကမှကျန်တဲ့လူသုံးလို့ရသေးတယ်ဟုတ်ပြီနော်အေးဘုန်းဘုန်းတို့ရန်ကုန်တချို့တရုတ်တွေဆိုလို့ရှိရင်အနာကြီးတွေဗတ်တွေ့ရလဲဆိုတော့တော့သူတို့လူတွေသိသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်သတောင်းတန်ငါးတောင်းတန်ငွေဆက်ကူတွေကိုမိတူဆွဲလိုက်တယ်ငွေအတုလောက်တာပေါ့အဲ့ဒီမိတူစာရွက်တွေကိုကျဲတာမျိုးလောက်ကြတယ်တချို့ကမီးရှို့ကြတယ်ဗာလောက်တန်လဲမီးကြည့်တော့သေသွားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်နောက်တဘဝတော့လောက်လောက်ငါငါအသုံးပြုရအောင်လို့တဲ့သုံးလို့ရသလားရရင်ကျွတ်တို့ယူသွားမှာပေါ့ဗျဟုတ်တယ်မို့လားဓမ္မတို့ဘလောက်ပိုင်ပိုင်ပိုင်ဆိုင်သမျှအလုံးလက်ချီးပလာထားခဲ့ကြရမှာဒါကြောင့်မို့မြတ်စွာဘုရားစီးပွားရှာမရှာနဲ့မပြောဘူးရလာရင်သိပ်ပြီးတော့မစွဲကြနဲ့လို့ဒီလိုပြောတာသဘောပေါက်သလားအဲဒါကြောင့်မို့ပရိသတ်ရစီစဉ်ဥစ္စာနဲ့မြင့်လို့ဘဝအစဉ်မြင့်မယ်ဆိုရင်တဘဝတခန္ဓာသာလျင်မြင့်လိမ့်မယ်ဒါကြောင့်မို့ဘဝအစဉ်ဘဝတန်ဖို့တနည်းပြောတော့လူတန်ဖို့မြင့်ကျင်တယ်ဆိုရင်မြတ်စွာဘုရားကကုသိုလ်ကောင်းမှုနဲ့မြင့်ပါတဲ့ပြောပါနဲ့မြင့်မယ်လူဘဝလူတန်ဖို့မြင့်ဖို့ဆိုရင်အလုံးပြောပါနဲ့မြင့်မယ်ကုသိုလ်ကောင်းမှုနဲ့မြင့်မယ်ကုသိုလ်ဆိုတာကုသလအနာဝဇ္ဇဒုက္ခဝိပါကလက္ခဏာကုသိုလ်ဆိုတာအပြစ်မရှိကောင်းကျိုးပေးတတ်တဲ့တရားကုသိုလ်ဆိုတာအပြစ်မရှိအပြစ်လဲကင်းတယ်ဟုတ်ပြီနော်အကျိုးပေးတော့လေကောင်းကျိုးပဲပေးတာတော့ဒါကကုသိုလ်လို့ခေါ်တယ်ဒါကြောင့်မြတ်စွာဘုရားကလူဘဝတန်ဖို့မြင့်ကျင်တယ်ဆိုရင်ကုသိုလ်ကောင်းမှုနဲ့မြင့်ကြတဲ့ဘုံညာဘိခွေမာပါရိတ်တဘိခဝေသန္ဒရာနောင်ရေမြောက်ခေါင်တွေးကြပါတဲ့ဩငါချက်တာချက်သမီးတို့ဘုံညာကုသိုလ်ကောင်းမှုကဝါကုသိုလ်ကောင်းမှုပြပါပါကိုဝါကောင်းနာတွေပြောကောင်းနာတွေကြံကောင်းနာတွေပြုလို့ရမှာကဝါဒါနပြုသီလစောတိဘာဝနာပွားရမှာကိုမာပါရိတ်ထမကြောက်လဲကြပါကုန်လေကုသိုလ်ကောင်းမှုပြုရမှာမကြောက်နဲ့လို့ဒီလိုပြောတာတရားနာရမှာမကြောက်ကြနဲ့ဟုတ်ပြီနော်ဒါနပြုရမှာမကြောက်နဲ့သီလစောတရားမှာမကြောက်နဲ့ကိုကျင်တရားကောင်းရမှာမကြောက်နဲ့မေတ္တာစိတ်တွေများရမှာမကြောက်နဲ့နောက်တကသမထဘာဝနာပွားရမှာမကြောက်နဲ့ဝိပဿနာအားထုတ်ရမှာမကြောက်နဲ့လို့ဒီလိုပြောတာသဘောပေါက်သလားခြုံပြောလိုက်ကုသိုလ်ကောင်းမှုပြုရမှာမကြောက်နဲ့တဲ့ခင်ဗျားတို့စိတ်ကောင်းမွေးရမှာမကြောက်နဲ့စိတ်ကောင်းများများမွေးကြနော်စိတ်ကောင်းမွေးရမှာကြောက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကမ္ဘာလောကကြီးမှာမရှိဘူးလားရှိတာပေါ့ဗျတော့ရှိလို့လည်းပဲသူတစ်ပါးသက်သက်တဲ့အမှုတွေဖြစ်နေကြတာဟုတ်လားအေးစိတ်ကောင်းမွေးရမှာကြောက်လို့လည်းပဲသူတစ်ပါးဥစ္စာတွေတော့ဆုံးရှုံးပျက်စီးအောင်ခိုးကြလူကြတိုက်ကြခိုက်ကြတဲ့ပရိသတ်ကြီးတော့ဒီလိုဖြစ်နေကြတာပေါ့ကိုကျင်းစာတရားရှိရမှာမွေးရမှာလည်းမကြောက်နဲ့ခြုံပြောလိုက်တော့ကုသိုလ်ကောင်းမှုပြောမှာကြောက်နဲ့လို့ဒီလိုပြောတာအဲ့တော့ကုသိုလ်ကောင်းမှုပြောမှာကြောက်ရင်ဘာဖြစ်တတ်တယ်လဲဆိုတော့ဇက်နှထောင်ကြည့်ဘုံညာကုသိုလ်ကောင်းပုဂ္ဂိုလ်ဝါကုသိုလ်ကောင်းမှုပြောမှာကိုဝါကောင်းနာတွေပြောကောင်းနာတွေကြံကောင်းနာတွေပြုလို့ရမှာကဝါဒါနပြုသီလစတိဘာဝနာပွားရမှာကိုဘာရတော့ကြောက်သောပုဂ္ဂိုလ်သည်ဝါကြောက်ရွံ့နောက်တွင်ကရှောင်ဖဲရှောင်ဖဲနဲ့လုံနေကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေသည်ဝါမအားသေးလို့ဗာမသေးလို့ဗာနဲ့ကာမဂုဏ်တော်မှာပဲမျောကြီးမျောမောကြီးမောပြီးတော့စီးပွားရေးကြီးဝါရေးနဲ့လုံချာလိုက်နေကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေသည်
Dukhan logi logoda napyado chanta dukhago Paya di nama chau di miro ii Anecho bioro Kodo gambo piyama chau yin chanta ma chau ta ne aturu bere Tonya uri Sinya janala chanta janala Sinya janala chanta janala Daye no mele Chanta jane How la? No, yudala yudaku yu No, jiregu kongu ni Nibiru, Yampo, Chanda Jandala, Sinya Jandala, the Bulubhi Jambi. Sinya Surazaka, Nawa Dao, Machaja Mubia, Hola, E. Rajabu Kamaru, Sinya Ning, Yakin Yui, Subida, Sudanjara, Sujara, Po, Dudunganga, Chanda Jandi, Takaji, Lemma, Chanda Jamula, Takamaji, Dilashan, Pompono. ชันตาจินดาเพียฮล่ะเนาะบ่บ่โนเลยเวสิทธิ์แลชันตาจินเนี่ยกูแลชันตาจินเนี่ยลีฮล่ะเนาะถ้าจังบ่ชันตาจินเนี่ยเมษาพยาก็กุตุโลเนี่ยกุตุสิทธิ์ลีเมียนๆมวยจ้ะเอาพี่เนาะถ้าโซชันตาเวอลนไลโซชันตาจินเนี่ยกุตุโลกุตุโลเนี่ยชันตาเมชันตาจินเนี่ย ကိုယ်တော်လောက်ရင်ချမ်းသာမယ်ကဲပေါ်လာပြီချမ်းသာခြင်းဘာလို့ရမယ်ကိုယ်တော်လောက်ရမယ်အနေဆုံးတော့ဘာမှမလုပ်တော့စိတ်ကောင်းလေးမွေးကြဟုတ်လားကိုကြောင့်သူတစ်ပါးရဲ့အတ္တဥစီမဖြစ်စေမပြတ်ပါစေနဲ့ကိုကြောင့်သူတစ်ပါးစိတ်စင်းမကိုစင်းမဖြစ်ပါစေနဲ့ဟုတ်လားကိုကြောင့်သူတစ်ပါးစိတ်ပင်ပန်းကိုပင်ပန်းမဖြစ်ပါစေနဲ့အတ္တနိုင်ဆုံးဩမြင်ရသူဘဝနှလုံးအေးအောင်အပြုံးလေးပေးကြ နောက်ဒီပါတဲ့ချိုးသားစကားတွေပြောကြနင်းပဲငါစမပြောကြနဲ့ဟုတ်ပြီနော်ဆဲတာလူတိုင်းဆဲတတ်တယ်ဗျဟုတ်တယ်မို့လားသူတို့ဘာနင့်နာအောင်လူတိုင်းပြောတတ်တယ်နော်ကိုကဘာလို့မဆဲတယ်လဲသူတို့ဘာနင့်ဘာလို့မပြောတယ်လဲမေးရင်သူတော်ကောင်းစိတ်ကလေးရှိလို့ဘာရှိလို့သူတော်ကောင်းစိတ်ရှိလို့ဟုတ်ပြီနော်အေးကိုကိုကိုမသူတော်မဖြစ်စေနဲ့သူတော်ကောင်းစိတ်မြမြမွေး ကုသိုလ်စိတ်နဲ့နေရင်သူတော်ကောင်းစိတ်ပဲတို့တော်စင်းနေတနေ့မှနဲ့လေးနာရီစက္ကန့်နဲ့အမြတ်နော်ခွဲကြည့်လိုက်စက္ကန့်ပေါင်းများစွာပဲနော်အဲ့ဒီစက္ကန့်လေးတွေကိုကုသိုလ်ကောင်းမှုနဲ့စိမ့်စီထားနိုင်အောင်ကြိုးစားကြခပ်ပြီနော်နော်ကုသိုလ်ကောင်းမှုနဲ့စက္ကန့်လေးတွေစိမ့်စီထားလိုက်ရင်စိမ့်စီထားတဲ့စက္ကန့်ကနေမိနစ်ကနေနာရီနာရီကနေနေ့ရက်နေ့ရက်ကနေလလကနေနှစ်နှစ်ကနေနှစ်ပေါင်းများ
mà khám nhà rồi bé đó mà biết làm mà nghe rồi bố không biết nó lưu lo cả về chi nhà đó biết làm nghe rồi để cho tụi mình mua nhà ra đi nó tụi mình đi cả sao để cô mà sao gì nữa sao gì mà xíu tụi mình đi cả vô công sản là vô được cô mà vô gì mà xíu không phải tụi mình đi cả chém mà để cô mà ấy nhà phá cái đại gì lên mà này này na gì lên mà này này đây nhà vua lên mà làm này không biết nó ấy tụi nó bảo đi cả na yoga phải bị xử lý gì mà lấy cô lại ta lại trả ra cô mà đó cô thì làm mà xíu yoga này chỉ mấy khán giả đi mà xíu là bắt đầu lâu khi để gần đi vào đi đa cho ác khu để cả cút đồ dây khả đồ giác ổn xuất toa nó cô lâu mà cô nhà ra cô lâu mà cô xa mà cô hòa ra cô toa mà cô giáo đà bìa nó có bọn đồ miết sọp cháy tây giá tây xuyên là về nó bắt đầu gặp mặt là bí rõ khá dị khám bà bí vụ tất cả dì rì tất cả mà dì rì xí hoa xa rì cả tía đô nì nè đất này dù xa cha nó cố gà rõ ta xa bù mẹ xa bù dù bí rõ lô bà hà lù lại bí rõ xí hoa xa cha ra tăng tà rà mà á cú dù kàn chào khán giá yên tâm bí tà dù lông khán nà là cú đeo đế khán rà là ta chào nó bà tất cả dì rì tất cả mà dì rì mẹ xa bù ta xa bù lô bà hà lù lại mà bù nè Maya sabo ta sabo loba alo lai babo ne kana bia bia bawa sondo Maya baba linda baba da baba ure kuri out heve doyama da bo bao da la kê ta chào bia ngao kia bia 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 ô sa nè miên lo lu wa tam bu miên yên ta bu wa ve miên nè cu do cao mu nè miên yên no lu tam bu thi nai ban thi miên nè de bia yo ve thi miên le
Senyera chandara masaimu Yaulara malara masaimu Adapshura mapshura masaimu Ayashira pura masaimu Hopino Ekoga no yobalao sone ne kutu kambu na kobowa Mienye lutambu mienabe Koga ayapshaka chambayiri balao makaumpshani bazi Koye seikaunli muibira kutu kambu ne lupo atnambu Mienye kokora mientoa mabe Kong kong saya masih nak muat ini bazi, nasi kong kong jualai. No kamera kong jamal lalu biru zaba wa jauh ni bazi, dua senye bawa terang zaba wa jauh ni bazi. Kudo kamu ne da kudam bogo, mienai, berita ye, ludam bole mien mula, habi ludam bo mien. Tajamenga dah sikure, betul ke sikur? Lunen bayamian ni, gaya siapa? Lunen bayamian ni, luga mian de, pasang le tu, tajam mensura, berita ye luga siapa tu? Masalah jua sura jua jite ya, no, komaga lokore amyuda de ya, duga usahum biro, tuhze tuhyang tu amyuda ini sultare, adem poli de poli si de. Kemarin nali apa jual Polandia, Bolivia, hala Polandia, Laosnya lah. Droga balu le, terjaga Laos ni sumpit de, sumpit Laos ni like out de. Nampak mana kopi noan lu bo, kopi dongal le macam tu, buat jual ini dia outen ni, jauh si jempia jauh dia outen di ni dah lumba tibu. Anaya mah Polandia ni kat doa kau ya dari bisibula. Ini terjaga sumpit Laos ni si de. Hari lo Laos ni gol lebih ro kau, miden jiu, notarari sah, landi fa, nasi miao. Ni pon, ni dongsa dongau tu, mewah jadi. No prahita lujara, no Polandia lujara. Eri kamu jauh, ni naud bawa kalau Anisa lujaro. Tawar dengan Nabi ma, biar bermalai. Tawar dengan Nabi ma, oh nadi topi deh. Eri dega usau ni kuma kagaro, tajamin pide bo. Tapi yang tajamin sura, tajala luap sedala, luap sedah. No tajamu lunen ne behamiat, lugamiat deh. Tapi yang lunen ne ma, cikobi sura, belu cikojame. Luga nego cikomala, naga lugo cikomala. Tu nyawuri, luriga ni nadi cikuram siula. Mali goji joro, mali lawuli de cici ne, belu jaula. No lucu rahve dia, no adun dosa korneme, abian dosa korneme nevia, na awu ni suara mesiula, no aro buzoba, pataba, no biva kama ludama, abian wiva, kudu ya vale. Alam mahu dari sana cuya dirali, tutul lebih jalan doma kugue sikat teluro, lau cibiro kugue nizia luya la. Aku ji, noda orang dah nabi ko ojo de, tajam menyikat dama luda de ko sekure, luda ingo sekure lazra mahubau, kudo kamu ne lutan bo mienau mien chare boguri gube sekure de biya, abin lo, tiada bermaksud le lumi lo, lo, dawuri bisa dua jam mampaya hokeda. Tawar ini nabi masih de, no, komaga kali tercela terjamenga. Tuye wizana jatuh kali sembilan nandawan uyengu, abio aba tombebo, no, begini tombebo, hala, eskajen tombebo, kayi tombebo, no, mienya di bingkaina, no, mienya suraga, no, mien kauy tindo mien tercangka rere. Aku keluar biar no engine tercang boh biar no no buat tercang si de engine boh no. Ero mien kau ini tercang katare wiza yang dah jatuh jiu biangkaina. Betul ko biangkaina mien tu je le swedo basman boh madali sura natasi de. Eri madali kata jamie ya bima mieran niyana. Ke madali nando uye ne ngatombe. Taja wiza yang dah jatuh jiu kahilu dilu kaina. Hoga biyan biwa bi suro yathabo de yathabo le yao yo ayyalim yana shiku badare ayyabana miyana ashi anattao miyao so biro ayyalim yana gota jaminyika lele biro shiku badare ayyalim yana biro taon li taon go shiku re taon banda taon
อาศิดาวอาศิมยาอนาดาวอนาวมยาสุรบังเลดอาเยบันเนมยานาอาเยเสมยานานาดะกะอัตเชยะกุโมบิโรเลสิโกบาตะเดนาดะกะอออเยกุงงุจิบิโรเลตะจามิงกะสิโกเรเดโนดีอะไดขณะขณะลุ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 นีโรมาตะลีนะตากะมีเจนาโตโตตุเยเสยตมะจ้องยะโรตุมะมีเจพุ แต่เยที่อันใดแม้นั้นโอ้ยยังตั้วบุอะด้วยเวสนาปัตตัจิบวกะสิบิรวิญญะเวสัญญะตะเมยะทาจิเปลี่ยนไคเปลี่ยนไคเนาะซอซอกะเปาะตะลุอะเยลีเมญนะอะเยชิเมญนะอะเยเซเมญนะชิโกเดชิโกรอมาตะลีตุยเดโหบัดดิบะอะเยเมญนะดิชิโกดากะรอทะบะรออะมีพะรอพะยาลองตุรกาวนโดดาดิชิโกดา เอาเอเยลูบีโกลั่นลั่นปิรชิโกดาปะตุโกชิโกดาบะเลโลมาตะลีนะตะอตุยมะปวาหุลาเอ้อตุยปวาดาบออตุยปวาดาตุติจนาเมดอะชันตะจาเมอะชันตะจาเมโกลุบีมาชิเดลูตันตุยกะเลชิโกเดนัปปีมาชิเดนัตตานัตตมิติกะเลเปชิโกเดฮ้อมูจิมะยะเตนะปริสะจิเดปกกะริยะรุธานะตะจิเดปกกะริตะเทตะเจเรเมนโซยาซา ด้วยกันเลยสิโคเรเอดีโลอมยาตุงาเยสิโคขันเนี่ยเนี่ยอะเตนตะจามิงกะอ้าวโกงงงงปิรลุบีโกสิโคดาจะนุขณะขณะด้วยเดลุบีโกบะโลลุรีเนี่ยสิโคดาเลโลตะจามิงโกบะตุกะมีเดมาตะลีนะตากะมวยมีเดบะตุกะมีเด อันนี้เรามาตั้งใจเมื่อกี้เปลี่ยนเปลี่ยนเลยยีกันฮัตตาปุญญาการาตีลาวันโตอุปันตะกาดัมเบนาปุตตะปัตตันดีเดนมัตตามิมาดลีมาดลีตีโลยินเนมีมยันลาเดมาดลีนัตตาเจกัตตาเอียดีตังลุบบังบานิญญาลุบีกะอโยกังตาอโยกังตมิโรติปุญญาการาฐานะสัตตะกัมโมเตยะตุโกโจสาอัฐุยุโลปอยะจะบาเวโกอีมาดลี งาสิโกเรสระตะชะมุผู้เดปุญญะกะระลุบีมาเอญญาติตังลุบังมานีลุกัมมะกงขันษาสีวาอุษาชานีจะเดลูตาฤเดกะปุญญะกะระฐานะสะตะกัมโมเตยะตะโกโจสาอัฐุยุโลปอยะจะบาเวกงอีฮ้อลุบีมากัมมะกงขันษาลุบีมานีเดลูตาเดกะ กุตุกามุปิゅณีเดตุบะตุกะสิโคเรกุตุกามุสิกะลีเนกุตุกามุโกนีสินีไดปิゅลุณีเดปกโกรีโกตะจามิงกะสิโคเรเดฐานะปิゅณีเดปกโกรีสิกกามุยเดปกโกรีเนาะอะเมยะภีโกลุจุยณีเดปกโกรีหอบพี่เนาะนอกตะกะจะรอปะริตะยะเสยอะตัมมะบะมะยูตีจะเดปกโกรีตีลันสอดตีเดปกโกรีฉုံเปียวไลดอกุตุกามุปิゅณีเดตุโกปะตุกะสิโค อ๋อกุตุกัมมุกุตุกัมมุสระสิกลิเนนิสสัมภวะผัตตัญจะเยตะจามิงกะตองสิโคบาตะเดเปาะปะตุกะสิโคอ๋อนอกตะกะปะริตะเยตีละวันโตงาบะสิบาอาสาถะอยู่เมียปะสวาตองตีละอปังโกก้องซอมะตุยไถ่งไถ่งสร้างชอบพอยาจะบาเปโกอีนัมเบ็ดเนตะจามิงสิโคขันยะเดปะโกติตีละลงจုံเนปะโกเดเปาะบะปะโกบาเล่ ตอนนี้เจอโกจินเดียกองเนี่ยปกโกพอเอาล่ะตุรบะตะโกมะตะเป็นเนี่ยช่างเมตัวสาโกมะโคเป็นเนี่ยช่างเมตุรบะยะตามยะตุรบะยะเอียงโกมะเปียสีเป็นเนี่ยช่างเจเมมูตันลิญญามะเปียวเป็นเนี่ยช่างเมเตยอัยยะมะตองตรงเป็นเนี่ยทาวระช่างจินจะได้ปกโกฤโกปะตุกะสิโคบาเล่ ถ้าเกิดลู่ย่อชินย่อบาเวดูดูเว้นเนาะเออยะหันเลยเป็นไม่ดูตีละลงจုံเนี่ยยะหันตะจามิงกะสิโกขันอะเดหอบพี่เนาะลู่เลยเว้โกจินเตียก้องเนี่ยลู่ตาฤวีบะตุกะสิโคตะจามิงกะสิโคเดนะမျိုးยะบีกุตุก้องมุอยู่เรตุโกจินเตียก้องเนี่ยตุย่อกุตุก้องมุอยู่เรตุโกจินเตียก้องเนี่ยตุวะนะမျိုးยะ
Nataka upadda gayarana dhoyam yatham yago linya jinyo yudhe sika po yaja bhavego I yarana dhoma sika kukwere tu nabadonga bhavale yarana dhoma sika kukwere tu revya yarana dhoma gu ninya mbhavya kukwe sika de bhoguri na amyota soya upadda ka po amyotami soya upaddi ka po na upadda ka upaddi ka madhigo Kajaminga shikure re Paniyao yata Dongya yata vi navadika Kudu kaumbu yuretu navadika Kojendaya kaunetu navadonga Yarana domba kukwe sikadetu Navadong piyambiyo parele Naudaka nabalika Dhamina dhamala jau masang linya Tiyato apshin ပௌဒ္ဓံတန်တမိမြင့်မြတ်တပြအရေကိုပေါ်တင်သည့်အရေတယုမွေမြူဆောင်းလျှောက်ပေါ်ရကြပါပြီကိုဤဟောနောက်တကကြတော့တာမယကိုပြုစုလှုပ်ကျွေးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေပါရတော့တာမယဆိုတာဒီထဲမှာလင်းသားလေးပဲပါပါတယ်နော်လင်းနေမယမိပါနဲ့တတမိနော်လင်းသားဆိုရင်ဇနီးမယအပေါ်မှာနတရားတပြရှာဖွေပြီးတော့ကျွေးမွေးတယ်ပေါ့ နော်အိနာဥဒီမှာမြို့သမီးတွေကဦးဆောင်နေအမျိုးသမီးတွေကကိုမိသားစုကိုတရားတော်နေနဲ့စီဝါရှာကျွေးတယ်ပေါ့နော်မိဘကသားသမီးကိုကျွေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲနော်ကိုချမ်းဖွေတဲ့စိစဉ်ဥစ္စာတွေတရားတပည့်ချမ်းဖွေတဲ့စိစဉ်ဥစ္စာနဲ့ကျွေးကြမယ်ပေါ့တလဲတပြန်အနေနဲ့သားတွေသမီးတွေကမိဘတွေကိုပြန်လဲကျေးဇူးဆက်တော်အပြင်လောကကြီးကျွေးမွေးရင်လည်းပဲ ธรรมินะธรรมลัญจังมะซ้องลิญญะเตยาตะอภิญเนี่ยเตยาตะอภิญชีวสีวาชาပြီးတော့จุยလို့ဒီလိုပြောတာဟုတ်ပြီเนาะအဲ့ဒါကိုခြုံပြောလိုက်တော့เตยาตะอภิญชาဖွေလို့จุยသူတဲ့ပြောပါတယ်လေเตยาตะอภิญชาဖွေလို့จุยသူပါဗျာဘယ်နှမျိုးရလေးမျိုးတဲ့ဗျာနံပါတ်1က ကိုယ်တော်ကောင်းမှုပြုတဲ့သူနံပါတ်2ကကိုကျင်တရားကောင်းတဲ့သူနံပါတ်3ကယရနာ3ပါးကိုယ်ွယ်စီကတဲ့သူဒါမို့လဲစီကံကိုယ်ွယ်တဲ့သူရပါတယ်เนาะပြန်ပြောယရနာ3ပါးစီကံကိုယ်ွယ်တဲ့သူနံပါတ်4ကတရားသဖြင့်လှုပ်ကျွေးတဲ့သူပြောကြည့်ပါတယ်တို့ ဒီလေးဦးကိုတရားမင်းကရှိခိုးတယ်တဲ့ပြောဘယ်နှဦးပါလိမ့်ဒါကြောင့်မြတ်စွာဘုရားကဥပဒ္ဒကရဏ၃ရက်မြတ်တံမြတ်ကိုလေးမြတ်ခြင်းညိုရုပ်သေးစိက္ခာပေါ်ရကြပါပေကုန်၏ဓမ္မေနာဓမ္မလမ်းကြောင့်မဆောင်းလေညတရားတော်အဖြစ်ပௌဒ္ဒံသားနဲ့တံမီမြင့်မြတ်တပြအရာရာကိုပௌဒ္ဒံဒီအရေးတယုမွေမြူဆောင်းချက်ပေါ်ရကြပါပေကုန်၏ ဒေထိုစုအခေတုံကုန်လေးစုံနှင့်ပြည့်စုံကြညာမျိုးကောင်းသားမျိုးကောင်းသမီးတို့ကိုအဟံတဝရိန္ဒနတ်ပြည်ကိုစိုးအုပ်ပိုင်ညာငါတရားမင်းသည်နမတ္တမိကျေးဇူးကိုတင်ဂုံအင်းမြန်တို့လက်စုံမွေရွေရှေခိုးလို့နေရပါပြီတို့သည်တကား ဘရိဒယေဘောလာဝိတကြမင်းရှေခိုးခန္တိုက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရေဒီဘဏမျိုးရှိဘဏယောက်ရှိဘဏဦးရှိနံပါတ်1ကကုသိုလ်ကောင်းမှုပြုတဲ့သူနံပါတ်2ကကိုကျင်တရားကောင်းတဲ့သူနံပါတ်3ကယတနာ3ပါးစီကံကိုယ်ွယ်သူနံပါတ်4က တရားသဖြင့်ရှားဖွေလှုပ်ကျွေးတဲ့သူနံပါတ်လေးပြန်ပြောတရားသဖြင့်ရှားဖွေလှုပ်ကျွေးတဲ့သူဒီလေးဦးကိုတရားမင်းကြီးကနေ့စဉ်နေ့တိုင်းဟောမျက်မျက်နို့နို့နဲ့ရှိခိုးတယ်တဲ့ဗျာဟုတ်ပြီနော်ဒါကြောင့်တို့တော်နေတရားမင်းရှိခိုးခံတိုင်းအောင်ဒီကောင်းမှုလေးမျိုးနဲ့ကိုယ်လူဘဝတန်ဖိုးကိုကိုယ်တိုင်မြင့်ကြဖို့မလိုဘူးလား လောဘတန်ဖိုးကုသိုလ်ကောင်းမှုနဲ့မမြင့်လို့မတန်ဖိုးတွေနှိမ့်ချနေတဲ့လူသားတရားမင်းကရှိခိုးပါမလား။နော်တရားမင်းရှိခိုးဖို့နေနေတာဒါအချင်းချင်းတောင်းမှမလေးစားဘူး။
Habino, a change in Lidabu, Nini Dada, Linga, Mayago, Mayaga, Lindago, Lisa Babala, Melisa Buya, no cojentia, Macompia, you need it, Ajatama, Baduga, Melisa Bu. A colo, dear Wajin, Jimbani, Ajatamamia, and Nan Lion Lee, Totta Totta Melulama Shone, Mount Okayari, Lu Dambu, Mian Lula, Nain Lula. Palo Nene, me, Dukure, Agudone, Nintalo, Nina. The Bob of the La Itajabo Breda, Luba Dambo, Kutu Kamuna, Koko and Nyayame, Koko and Nyema, Nyema, Nyayame, Bawari, Lodilo Nalejayame. The Bob of La Cozy Gozy, Luzore Gonsama, Lucia Dajan Tude, Toto Kanjimatu Amadule. The Joga, you saw that the Joga, you chore it. Obama, Linga, Belen, Lupo, Ganga, Quebe. Hola, the Joga, Adam, Macombo, the Joga, Jaro, Adam, Gombian, the Joga, Yashi, the Joga, Yabuda, the Joga, Chanda, the Joga, Sayed, the Joga, Jamade, the Joga, Sayo, Siga, can try sweat hare. Yanare Gomishu. Hola, Shadab Yang, Eddie Yoga, Beguniara. But do look at it again. Go look at it again. Don't ask him to come here. Well, Tinjin, Lutambo, Shijin, go to come with a good dambo, go me Mayara. Dumyaga Mielo Yamala, Majana Buya, Daja, Lutambo, Miema, Dali, the Jaminga, the ship home, oh, Hobino, K, number the Bogo, Yajazo, no Jiga had a Machima deli, Jiga da Bonyaga, the La Wanda, Ubataga. Dambi na bautan bautan di ti namata mi madali Madali ti lo yene mi shawlare ade madali nata Jega da enya di daun luru baunama ninya lubi ga Am yugaun tam biru di Baunya gara dana sata kambu daya dugo Joza ato yulo boya jababi gong Ile nabadega kudu kambu yuretu Dajame Gashima Kobula Dajamo Kamara Kutu Kamu Puja, no Dana, no Kamu Puja, no Dana, but the Bido Kamara Pomo Amieta, Biore, Bama, Luzia Machine, the Nego Tame Sare, and Nizo Nana Sajare, Sam Bibi Solo, she, no Oko Pagani, see, Didani Domabiene, no, Ari Oko Pagani, see, Jore Kama, Tamelo, Hello Lady, Jangere. Ari Tamelo Hello Lady, Mammy Adam, Mammy and I net thing at Tatawari, Sadam, Donson, Bido, No, Dakanam, Yajabazi, Jamajan took up Yudon Jabazi, Chandajan took up Yudon Jabazi, Lo, Sagalin, Net, Doen, Kuzomiaula, Bazangola, Chengongola, Kudoro Miaula, Eh, and Nidan Lojavia, no? Now that I go, Mianna, see the Mianna live beyond her. Near I know of young Neboya. เนี่ยไหนเปียวเนาะอยู่อีเทนเนี่ยอုံးเบเนาะมะนิญญะแลเปียวแก่บีมีเจ็ดติลุสับพี่เด้เนาะลุสอสับพี่สับพี่ซอต้มหมู่หมู่ยะแมงเกลีซอโกตันโบจ่าเด้โกอินทรีโกไตขันเนี่ยเนี่ยเด้หุล่ะโหน้าแลสับพี่ซะดีลุน้าสับพี่ซะพี่รอมะลุ้นเนี่ยบ่หุล่ะนะพ่อมะยะตังเงินจินตะบาสิเด้เนาะลุเจ็ดลุเงินบ่บีบ่จินเนี่ยดาตูก็เนาะ yes หลุเปียวอ่ะโอเคบ่เนาะดาหมอกเลยอินบ่นะบาจังตูเมียเนี่ยสกาเปียวหิงตูเมียเปียวได้สกาโหลีซาไปแล้วอินไล่ได้เด้ In letters, Duga, Yobi, Sorane, in the Bali, Biola, Biola, in the Dajer, Juera, Piedua. Hola, eh, Pioma, Sasaja, Omni, Camaro, Pionkaina, no Dika, Nessi, Yere, Sago, Unu, Bada, Biantare, Maita, Bala, Diga, no Luba, Luzo, Loni, no Levesi, no Sao, Natavaro, Nakova, Miana, Lizzi, Pionbo, Lekalizzi, Kuni, Bibo, Manaya, Mabi, Breday. ဘုန်းကြီးเจ้าနေရောက်ရင်ဝိညာဉ်ဝိဆတ်လုတ်ပြီးခုလိုတရားစခန်းနေရှိရင်ကိုယ်နိုင်တဲ့ဘက်ကမလုံနိုင်ရင်တော့ကာယညာနာအနဲ့ဝိညာဉ်ဝိဆတ်လုတ်ကုသိုလ်မြာဘူးလားဖရာဘောကိုတော့ပန်းအိုးလေကုသိုလ်မြာဘူးလားဖရာဘောကိုရောက်တပြည့်စီလေးတစ်ချက်ခံရင်ကုသိုလ်မြာဘူးလားအီကုသိုလ်ရကြကုသိုလ်ဖြစ်ကြဒါနမြောက်ကြချက်ကိုရှိတယ်နော်မိမိချစ်သူလေလတ်သူနဲ့ရံသူတပြားမိမိချစ်သူလေလတ်သူနဲ
chilo bile kudu yare
chelo bile, kudo yare, molo bile, kudo yare, the Katakaja, Kamaru, a pigeon bile rally, Obama Sajabazo, cook hand, Landoare, Paul Luke Hayat, a pigeon bile yara, gay, Mayara, a dudu, breda, yoga, yaumani, vene, oh, Naya Ponin, do a don Javazi, Sajanda Gujana, Shiva Zilu, Meda, say Lee, Tebido, Nalondo, Malibare. Lolo Kudo Miaula, Nobamazagashi, Osa Bia Drotina, Hola, Osa Biong, Yayo, Dobby, Napono Bangasajo, Badovi, Soye, Dogari, Mia Briti, Wari, Miado, Brita, Agudo, Pipula, Agudo Piero, Bizile, so Agudo, Le Pie, Sempi Bamala, E. Mabi Uya, Hobino, E. Dajama, go chatter to go be being good to Yari. Habino, eh, Nadaga Yandu go be good to Yadate, Nadaga Breda Yitapia, Luya, the Luya Kaya Lumu Badwa Yenle, say only the Mulaiba, the good to Yadate. Jesus Sadu, the Jesus Sadesuraga, Miva Naba, Jesu Mianukoga, Tele, the Vian, Lugu Yen, Talebe Kudu Yarabe. No Miba go use Lugu Yenle, the Jaminga, Tadu Makovula. No, the Jesus Sadu. Not a gabri da ye, Jesu Shide, Bogu Tema, Tamedalo, Yedemogasa, Bido Koboma, Jesu, Pu Buddha, Bogomia, She and Leve, Go Dana in Tamia, Bikan Ye, Kudomiaula, Yarabe, Tapia Luya, Jesu Sadu, No Yandu Goda, the Hosotoka Yogevi, No Gomachenda, Boguri, Sujava, the Goga, Babija Moon, not Nintakalu Pubido, Yudore, Not Aleve, Second Lita, Kudu Yabari. Yes, of Yaga. Tavia, Bassan, Goma, Dana, Bulo, Yara, Hoyala, no Dudia, Yaga, Ho, Bibi, Nidai, Maare, Jaga, Bulo, Nine, Gudo, Banamio, Banamio, the Musiola, Namu, Hola, Mali, Alu, Mami, the Geneta. But those are not the web, Yaholo Yareli, Sajiza, Bolu, Hola, eh, Gado, Dana, you, Pasama, go, Mum, Are Jaga, Lone Nine, Lolo Yare, Taranago, Mie, on low, Taranago, Mieram, Mieni, no, Camaro, Maare, Jarega, Kudu Yare, Ava, Dila, Mie, on Nizin, Sante, Maare, Jaga, Kudu, Miabula, see young Yen, see what Yen, Loyen, Kayen, and Midali, Boni, Kudu, Miabula. Oh, Kanangava and Neza Naru, Denithia, Umavala, Kanangava, Dokalo, and Neza, Nupatana, Shubuayan, oh, Kuzo Miaula. See, young Yen, Lona in the Kuzungamu City. Hobino, Kodima Budori, Yaitare, no Limo Male, Yuju Male, Sajilo, Yame, no Dibuabi, and Kareja Dama, no Yuju Demi, Solo, Yujuka, nothing don't they dilu Chijara, they Jumiade. Elo, Tilomo, Chilomo, Adilay, the Lone, do. ตัวเมียอูล่ะอ๋อธรรมบุษะหลุดทั้งจาเนี่ยเตียวเพียงเหมียวสอนจาเนี่ยปกุญญาเลยไปอจูมะเมียอูล่ะอ๋อปิสุบันตันตระอัตตะเลยอจูมะเนี่ยตุยอกุโยอจูมะเนี่ยกุตุวะจิปอตบอปอกตะล่ะเอ้ดาจังบ่ปริตัยกุตุกามุปิゅเด้กุตุกามุปิゅนี่เด้ปกุกุตุใส่เนี่ยหนีเด้ปกุรีโกตะจาเมงะชิมะโคล่ะ แกยาบีดาจังบ่นำบัดติบาปุกโกกุตุกามุเนนีเดตุเปาะบาเรเลมัตตะลีติโลยะเนมีญาณละเดอะมองนะตังเยกะตะเอญญะติตังลุปังมาเนญญะลุปีกามโยกังตังโยกังตะมีโรติบุญญะกะระฐานะสาตะกัมมุตะยะตุโก Josa Ato, Yuloboya Babigoi, Kudo Kamune, Nide do, Tajaminga Shimakula. E Naraga never need Dila Wendo, Nava Shiba Asada Yumia, Swadam, Dila Abango, Kansa Madu, Tain, Sansha Boyaja Babigoi, the Breda Y, Nava Dila, Longjo Nedu, Shiba Dila, Longjo Nedu, Kova Dila, Longjo Nedu, Damni Soye, Taya, the Sejo, the Kabo, the Longjo Nedu, Yandori Soye, Naya, Nase, Kuna Dwedo, the Kabo, the Longjo Nedu. Two, Chom Yolai, Gojin Deya, Kaune, Du, Yobarero.
Gojin dia kau yang terjamingga sih makhluk. Eh, kami ada anjing zona ngabat di lalu jangan juzah aja. Tidak soalnya yang dalam mali ubo sih de, no lidan le ubo zinare ya ubo liya asalnya. Habi no, eh lidan mah masalnya yang labi lagu asalnya boh. No bibi bimbi ubo asalnya ye ubo ajulewe berita ye tandarari ajube matamula. Tada kali dekut nampang cijaya. Pemudah anada bintari alam jauh jari. Eri anada bintari ji, ima sikan dekut si de, de ubau ni jauh ye. Ima si de bintari bintari keroji asa. Nozo ayu keli aso alam ubau sangjaya de. Kemarin mata no, ima eri sikan le cawta dekam aji de mata. Nenzo no, no kongzin dong jore ya. Kongja si jodoh dali. No, dalam lidren si dia tenglo ubo songkai. Dalam liya sa wungu yoto, adi wungu suta. Kojama ini makau ini adi tegak tau tunglu yahre. Narwe dereje adi si ganca tharano. Ubo ne yaudan yaudan, dateju derego jasa. Nuzo ayu keli aso, ne tenglo ubo songya be si ganca. Tazek keli ni nusa ini belum lomle. Nusa lo ngu ini topa ko songli ne kondarebia. Ayi si kanggo mati lo, narbi dereje ima lolo de cion adepo, no si dongaro cion korabo, no dikegaro imbo bo alok dama bo, no, ero alok dama adeliga, ari si kang mati lo, labi ni ubo ni itu yau la, dereje ini yau la lo, no mana lina illa, no tonika norika biro ligue lo, doto biro letona. Lehtun yene tamana kongdwa sanne kwe dachama dhatheji yin yao momo pambane asatawdi same zubira sabu jau ne wundwa okwa bhagani sityo bira kou mautara bhamma mashiro bhamma mchano bhamma mchano thamenja gu mejire ha jodwa machambula dhine ga ubo ni mao yi ubo ni so dhatheji asa kali aso alonga ubo saongja ya ere Eri si kanga si lo di ne teinlo ubo sauno sazaya bama macano bu ubo sore zaga jaro cun adega babel tetapi cun yo ubo sauno yang terlari. Taka do tetehji ma dile me suwe na tetehji yau la do tetehji go meji lo ubo sauno yang terlari jara bo. Toto lewe menga aku senanai teche neche yang lewe suro Danigo ubo do mayanai do bu Nidawa ubo saung yin no yanai ne Ba ubo Nidawa ubo de Tapi jauh saung mebya subiro Durunen lo yin suja badu Nidawa ubo saung na Nidawa ubo saung no Mena muda lina ikadega aku cendi Ba ma masaya batau ya Wambai tema da jauh-jauh ne lina yoga talabi Lina yoga talaro nyi uyama du mani naimu Mani neno tateji ka no toba si uso ya sakao maare Sedu murili sabaro la suro Du biore tateji doga Tanego ubo saongon yada da No toba de piyayi de sedu murili masabe ne shiongdi yi Jauga nidawa pa ubo saongon yada Narajamo jau masalo bu sobiro nyen laite No takau yang yau do berita yang wabai salun lo lina yoga pienun lo anasi le cione do bai gu si thaya re re biya. Eri je ni ni yau laro tetehji guru natalun lo mau ye sabah gu sedu madu zo si apjene sangau ne lo. Yo ben yo nya do lebe ni do da ubo sang do ma yare do da jo sedu madu lebe masal lo ba piaji lebe majal lo ba no toba gu le matong lo ba. Lalu nyinapo Tilone mutau yang le yao yo Eri lina yoga nebe cuamu loli tidwa syari Tidoro No naute dabawa No dodeku rega himuanda dorega Imadama jimare Dibbenji dabema Roga zone dhapsitere Yo banapsi Roga zone dhapsitere Kamiya roga dhapsitere Yang kaya machayabu makhoyabu Hola Dibbengo khoye Duro eim shaddane Duruwe No daliga tari thayare Ero Dibbenama jire Dibbenji dabema Bomei manji duyare
Tani jaro berita ye himunda dorega ni jati diari ato biro dolan kayi gani la kayi tola jare jati ngaya. Eri tepeng au yaula, yaula ro kiga ban langa jen, derausen derauda derauwan derautra zuro, ema dama pemanjari, pemanjari ro jadi kaundo nyiga, taundari, tepeng nyiga, oo sain sain, aka ala wewe pjabjane shinira, dia bema saune roga zona gamia, ngaro adwe elpain jitan li tayen kaumba bere, takara joga shashira ba. No, jita yang kau mahu lu down down lah yo. Tapi yang kau jaga ni, jiri telah hujan lah re. Air rumah jadi ribjolai jara. Jicure jadi ne, jitaude jadi ne, beri daya. Oh, jiculu wabi, jitalu wabi. Wabai kasar, ha, daguji de rogzone. Ngarud asai tapi yang kau mahu lu down down badere. Down down lah dana, tapi agaknya ke adi diga sah. Tahu saya, temehem yuzum cahlari re. Adi doma beri day salai cara wawal lele. Ado ke, no nazo no jadi kongsong ag tunda de. Telau deguji de ne. Mienya lagi ye, aden rogzon ne. Pienna ye, kothem jawa suru wagne bolare. Bolaro miri, oh jadi ngaya. Si lebe lono lalo asasa le lono lalo sado dongsong ag yare. Hei kau mumiam juga lo, di lo degoji deh nafsi ada le lo, jadi dega miro, selon lo mabio biasa ni deh. Rogozone ka shadare, pasha le miya tu lokhere kutu kaumuli ka nene limu shadere vya. Jauhnyi dazan saukhera hoya la, kathayi mwa jisen nuakhera hoya la, dayin jauh saukta hoya la, shen biu yangan kutu biu khera hoya la, pa lokhere kutu, nidawa upo saukhere kutu. Hobi no, ini dua uo song de, kudo dalih versi lulus selalu mabio pure. Na wine wine down bandor, siapa pure? Sosok asal jauh time me. No, narwin tadi imajin mulu sih, ini dua uo song, uo go long long chong chong song na, belu song. Kamera uo belu song. Malu macam song na, juta raga sebab dia inyau do poy bo down bandar. Malah itu kat tiang lain dia, biar pesakan bayi dama, tiada wni barai boh, yudha raga sebab dia lah. Siapa lima aji ji? No, orang ubo dia lah. Tiapnya jadi, jaga note dia dia, dia lah senjaya jenye, hari ni mah. No, turba dah lama betul ni, dosa makone. No, daga abjad masih dia, kau ya tiawan lima aja, kau tiawan seni mian le, metamu mabion le, lima mabion le, zakat janji ni mabion le. Eri muda wadah ema lima biara dekure mohuno, no ubo do saudar inga datmi seni yang leda ubo curabe. Habi no segala jenis lima biara turba gua cipta sirik kaunda segari lima biara. Nada ka ane masih de, yosine badde dejang, no kita ne badde dejang, tabene badde dejang, no ade apsen dari le lima biara ne xiaomare. Dayi ajale matau ne nilu nyaza masane palau di masaja le miye kamyaru no lebaca obare jinui da matau ne pioi tau cene lina yoga thala visologi apa mbabare pioi tau lu yare kau kamyaru mana da poni di saka umare sebro nyal lepas tau leka dabe kado poni di lecik dabo ya no aite ma baba le bemo umbare nabian jo umbare si umbare hotmo la No, dekai ubo saunjian ye, beri daya, lepas tu jian tu, macam tu. Kecian saja ni, biar lina yoga thay, belu saja mula zuro. Beri daya, eri jian go, aji biu, jian go, beri daya di dalam ni salu jare. No, tapi daya mudah le, pada demi si, tapi diro, daya diro, ane mabau, pioi go, lo aji go, ro tak kau mari. Taka wikala. Habi no, kamiyaruga no chuchen le sukdawe, thanyakhe le kaikdawe, no adduk le saarawe, no dajo diyasakhan zulu shi amali, no dhoji dhunga, amyajiwe namyo dhumyo ne, no malawiyawe no, teke dhila sinjaya jaya wikala thanyare. Wikala thanyame kamiyaru wile chaare, no otomete wile chaare.
Naudaka Vredaya Nisa Gita Durava Tisura Timauta Kokorai Kokorai Le Tisura Maloyavu Durava Lauta Le Bachiyavu Now Durava Now Timauta Leve Namathaoya Kokorai Leve Matimauyavu Kaabwe Tabe Aalo Shaoyabe Kamiyaro Facebook Jilaita Durava Surari Karari Miyaula Taja Shibadira Longje Arini Limebe Hopi no, beta sele nene, brile se nipo. Naudaka brede, amwe nandari. No, sabjake, amwe di, jimwe di, tanakari, malinyabu. Hopi no, eta le, shangjinyari. Naudaka osa deyena, miene niya, miene niya, malinyabu. No, miene, miene niya, suraga, sufajine, igene, nyingene, maniwa nere, ubo nisu yin, pshangali ken, ey. Daga buduka sa le, zero, payalan, toto do. ตระเรนสกาจาริยตโตระยากะไดฏฐะมิ้นตาพะยาอลังกะรอเนาะมีบ่มาเวจ้อขึ้นปิรอพะยาตัจฉะเนไอ้เตโลตระเรนสกาจาไลฏาเนโหทีนันซีเซ็งมาเยบิวะวะคันซานิยตโตระรอกะเรมบ่มาไอ้ดอเวเนอ้อมมาเวไอ้ตะเรโหกาวซะละริมะวะตอบูพะยีซ้นละอะวะกอบะวะเตโลตระเรนสกาจาดาเนโหทีนันซีเซ็งคันซานิเดยตโตระรามิ้นตะมี ว่าเสียอวดแท้ดิปุพพะกริบาริมะสว่าชิบิเมลุอ๋อเนาะโยคีหยอกโยคีตรอสินโลยะอวดเปอวดเด้ดาซอปอลาบีอุบ่งนี่ซอยะเค้าเนี่ยดิชิญญุโกติติจาจาไลนาไลนาเยตะยะสุตะยะตัมโบไม่อยู่ล่ะ อะกุนิตวะส่องเนจွံอมุหลุดตอมอ๋อจีมาเรซีเลยไม่เอาล่ะอ๋อถ้าจะบ่เปาะปะเดนิตวะส่องเนกุตุจอกอะญาตุงาอะเส้นปีซีเมอะสานเนยีโกปี้ไหนเนตะโกซออะยะดาบาศีเยติโรโลดิโลเปาะรอเยติริพะยาป่วนเนสร่าจ้าตัวเด แค่พูดในตัวเจ้าตัวเบี้ยมาเลยตาวุฒิมาสุรยติริตาวุฒิตัวจ้าแล้วมาด้วยเรื่องของเบี้ยบี้พยายามกับยันบีรอเตียงหอรอยติงายาจุดนั้นวันจันทร์ถ้าก็ช่วงเบี้ยไล่กันเนาะเนาะทุกสัปดาห์ตะกุศีเดี๋ยวพวกนู้นเบี้ยอุลนจ้าที่เจ้าได้จีเดเมสุรยังก็ดีเนียดีเลียมีบ้าบางเชิงก็มันดลิกาตะอูโหอัตตะกาตะมูกาตะอูนั่นอูปัญญาละ ดีเลยามีจีโกตัวดีทุนยาไซโยเมสุบิโรทุนยาเยจาโรพอมุโรเจ้าเนี่ยมาเนียงเบนเดเวนชีเดแล้วเจ้าเนี่ยเนี่ยทุนโลยาเรสันเนทุนนะทุนสันเนทุนนะเนียงเบนเนี่ยยาบีสุราเนี่ยเดเวนทุนสักกายเย่เย่เย่ยาตัวละแต่เจ้ามาหูนั่นเจ้ามาหูต้องเจ้ามาหูสุโรตัวดีทุนสันตัวบีแต่จะเอรีเนียยาดโดโนดีได้เมมีดีสว่าจะพิจารณาสว่าจะสว่าไล่โดเนียงเบนเชก้าซีดีเส้นดูโรลีดีชิยองเส้นดูนั่นเส้นเนี่ยชอบสุดด้วยเลย ด้วยเราหาดีนี้ก็ติดใจดาพยากรณ์เพื่อเลยไม่สบายเราเกสินดูเราลีดีดูเราตอนเรามาแบบบูชาขันท้าจ้าบูชาขันท้าบีเราเนาะดีใจไม่ตอนเรามาสิ่งนี้เราเช่นแต่เราชงนับไปบ้างนี่พอละตบยันเสียตบยันเสียเราสินดูเราดีใจท่าเราไม่ต้องดูสบายเราสินดูเราเป็นบีเรามันเดลีก็ช่วยเจ้าตอนนั้นว่าจะเสียเราจังเสียเราพยายามจะจังก็ตัวลูกจ้าละลูกเรียนยามาแบบทุนเสมาเนี่ยแต่ก็ ยี่ก็เอ็มบีเร่แล้วเอ็มบีเร่ก็เลยเดือดเดือดโมบูเร่บางสัมยุโสเน่ลูบ้าอุ้มยาสว่านอกกันไล่บีโร่อดลูเว่เฮ้เมนูเร่งารู้เส้นดูดอริอากงยูตัวจาระงารู้มากูเกิดยามสิรบูถ้าจะเมนูเช่นเช่นพยานปูดูพี่อดเร่เอลูพี่อดเจ้าลั่นบีร์อดีตก็คุชินีเจ้าชิมชาโร่ เนาะไอ้เราบัญชีนี้เบี้ยเราบัญชีนี้กันเลยเกิดอะไรเนี่ยเราติดจับว่าพยากรณ์เช่นไรไหมถ้าจะเมนเลเวลมาอยู่เนี่ยเรางานเลยมาอยู่เราบุตรตอนนั้นเนี่ยพี่พงศ์ยิ่งจำเป็นลุ้นยิ่งจำเป็นสุบีร์เราพมโนเย่ไอ้ยิ่งชีมาเสียรอดบ้ากูลุ้นเลยไอ้เรื่องเราก็งานเนี่ยเราจะมาสู้กันถ้าเราก็มาลุ้นในเนาะบัญชีนี้ที่พี่เอ็ดเดย์ ยังเช่นเดียบยังเอ็บบีร์ลงเกเรงานเนี่ยชาวเนกาเนาะกลิ่วมาพมุติยาเวจอยเนี่ยเนาะพมุยเอวีร์ชุลันเซอร์ฟยานเนี่ยพมุเนี่ยนับอัดเวสุบีร์ตอนนั้นเนี่ยมีลีอีกาเอรินียาลูไลดาลูไลโลจ้าวพิจารณาบ่เนาะจ้าวพิจารณาเออพมุโนกันเลยกูบ่คงบ่จัลลาร์ตังวันทั้งเบ่บ่ทั้งเบ่สุบีร์ตอนนั้นเดาเวซาเดมีร์ลูลูเมสุบีร์ลูลูจ้าระ
ตัวพ่อโม่ไงพ่อโม่ยังไม่รู้จิตจะมาเยี่ยจ้าโน้ตเราเนี่ยเราไม่รู้ไหนไอ้เจ้ามาอุ้ยเราเสียรพยากาศตุกุรัยไม่จูดับปัญญาโน้ตเสียนบีเราเราดีสับเต็มบีเราเราแต่หน้าไปเจอพ่อโม่ก็ยาวเนี่ยเสียยาวเนี่ยเสียดอกเราก็ปูบีเราจวนเจ้าตัวเราพ่อโน้ตเดี๋ยวถ้าเกิดมีพี่มีจิตเลยเด้อสมวันละพยาเด้อพี่ว่าดูพยา สมวันละจะเชื่อมเป็นตัวมีขึ้นมาดูปะกันอันนี้ทำมีเยี่ยมบีบยาดบ้านอ๋อส่งลูกยูสุขันยาลูกดันบีกันนี่เน้นเน้นบีขันยาดอ๋อหลังจากเช้ามาเสด็จเราได้ดีตัวเราช่วยสายงาช่วยสายพยาสัตย์อาภิญญาเรื่อยเสด็จเราได้เสด็จเราได้ดีเนี่ยพ่อโม่โนดีตาพ่อโม่โนเจ้าเนี่ยก็เสด็จเราพยากรณ์เลยว่าบ่าวมันเป็นแบบไหนจูบายเ ถ้าเจ้าตะขาตะกาตะขามาจีตะยาวน้องพ่อโมกุเช้าเดตะยาทายเนี่ยอายุเนี่ยบอลาระเดน้องสมวันละก็ดูเย่ตาดนาทวงกันเดเนบีมาตาดนาบิวกูเอ็ดด้วยดูนี่ทายเงี้ยเดปะกันยาวูดีตาเลงาเบลเลกูปูไลตะลาดาวเทียเดดูดูมีละดูมีละพ่อโมกุเช้าจีอะไรน้องพ่อโมกุเช้าจีอะไรน้องถ้าเกิดเราเดมีเงี้ยเดติดกันสุดพิจารณ์เลยพิจารณ์มาเลย พี่เลยไม่บอกดีจาระก็รอดูยาวูเนอปัจจันจะยิ่งจะดีบ้าดอกอากูฮอกอนากอนจีนโยกอนมายาบุลาขมยาโรกับเป็นโจรเล็บฮอกอนมายาบุลาฮอกอนยาลูตันไอซูตันไอซูสุดแล้วพยายามจะมัดยาดมาดีกูจะกูบอกพี่ยันเล่ฮอบยาบีบยันโนอดีตมาดูบุลา ไอ้ดูแลอะไรอดีตเราเล่นด้วยอดงชายอาศัยในบ้านที่อาจูมาเป็นนายมูลาก้าวจูดีมีอะไรบ่ตัวบ่าวแต่ละไอ้ไอ้กามาซาบิโรอุจอมเป็นดอมโมโรดับเป็นมันจีดีดมาเลงับเป็นมันจีบีโรเมนอนนี้จะมีตาสุกันนอดมันนี่เจ้าหน้าที่สาวนี่เดนอดจะกับยีเซนี่ฮอลล์สุนทรเจ้าหนี้กงเกรลันนี่กงลุงยาวัวบ้าเว ขมยาโรช่วยเนื้อสารเด็กกันลูกจะดันจารอจุดดูเลเวชีกันนี่ตาดนาอัดด้วยเลวมาเลวยาบุลาเลวยาดาบอดับบัตรนั้นจะกู้ดูจะสิลูลายาบีโรด้วยกวนสองกวนยาเรศอยู่มาบ้ามาละย้อนลูดากะบอดีนยองเบียอะไรนยองเบียกับพ่อโนยาวซาดงะอายุจุดดูเจริญเนี่ยนอตีดลูกเช่นนี้ละ เอร่ากูเชี่ยชังกะตะกามาจีเตียเจ้าเนี่ยกูวันจีรอ๋อปีนั้นสั่งบุหรี่เวชีเลยเจ้าลูดาบีโอร์ตัวเรลีเดเรซ่าฮัลล่ะกูต้องนี่เลยสุนทรเจ้าลูเวชีละเอร่าเอรินยองเบงกูดูสัตย์เดนบีโรกรอเวทูเรอเดทันเดปัตมาเดจิเดทันอังดัวเรน่าวเดจิงกรอเวบีเรตัดนาเวทูเรเดทันเดนเดเดทันอังเนอังโนดูกะดูเย่ลงงั้นกันกันเดซาซาเย่สิบีชมวยต่อยงจีเจ้าไข่นาเร ทุกท่านเนี่ยบริษัทยี่ยงเมืองจีกันเลยเป็นสิ่งสูงสิ่งบีโร่ยงยูไม่แม่เนี่ยตีบีโร่จีนูเวกเอาละเอริกันเนี่ยตัวก็ยงจีบีโร่พ่อโม่โน่เจ้าเนี่ยมาเจ้าเดซ่าตุลุไลเตะอากูมาจ้างเงี้ยก็ส่งล้านเนี่ยมาตีนโม่ตีนโน่ลงไปตีนจะลงเนี่ยตัวรู้จักมาโน่เอริยงเมืองก็เป็นบีโร่ช่วยซีโร่ตัวรู้ทั้งใจเลยเอริโร่ยงเมืองก็ลาบีโร่โรกซอนเนี่ยกูไม่ได้ปูอเมียวีกูตัวรู้อะไรทั้ง อะไรทั้งปีเราบริษัทเลยลอยยาสุดตะกุดดาวจะเชื่อมปีเลยสุดาลีพมโนตอนจุดเลยแต่เจ้าน้อยพมโนกูแต่ยองลุ่นเลยยาเร่ไม่ยองเลยยาเร่โปแต่กามาตียาพมโนกูเช่าเดอาชิมพยาอาชิมพยากับยังสุดเช่ายามาเลยขัดเดยองดีพิเศษไม่ยองดีพิเศษที่เราเช่าไปยาสิน้อยยังงงอ่ะตียาปะกันอ่ะตียาในยาสิบีพมโนกูเช่าเด เอรีโรกโซนนั่นสุดาก็จะมาบูร์พ่อโม่เนี่ยบ่าวดักกูมาอภูดอสักเหตุบูร์เร่ดอสักเหตุบูร์เนี่ยบ่าวมีอะไรจะลาโรโรกโซนนั่นก็ยุบยันเสียงจะดับเช่นนี้อาตาลีกาเล่ด้วยจะโอเมจุดตัวนี้อาเชียมยาโก้มันมีดลุลุมันมีดลุลุเช่นนี้ละถ้าเจ้าอาเชียมยาโยนดีพิเศษไม่โยนดีพิเศษดูก่อนนั่นเมจะบีโรเมตตาบูบาร์เร่ อาเชียมยากรเมตตามยามยาบุรีอาเชียมยากรสังชาลีอาเชียมยากรสังชาลีที่เจ้าตาดนาจีดูเดลีเวพยานลูแต่เจ้าอินทข้าวมาไม่ยอมพูดเลยเนาะยังคงกัดกันมาจีกันเลยดิลูพิโอเร่ประกันกันเลยดิลูพิโอเร่แต่การพมุนุสับปีมาเลยดิลูซีรพมุงการอยู่มาเร่เนาะแต่เจ้าจังกูยาวดานีแต่พมุงกับมีเรื่องเนาะตะโกนลงกับปีโร่เนาะประทานอยู่เด็บไปยืนอยู่เด็บเมตตาตัวทัวร์ไปยืนอยู่เด็บไปยังโรกโซนนั่งก็ ตันดีบีรอมยาดันปีวีเร่ปีวีร์ก็ยังแก่ยังวีริยะ
Miba Boma Jesu Tita de Jesu Tia. Now the Gatia Damaya Tabu, oh Mamia de Bogria, Sansha Muja, oh Batan Jesan and Nida Yaudi Daja, oh Tatanari, Tudalari, Lotilo Leve, Dumibari. Habino, Ero Yolo Yinga, Kamiano, Sipoye, Lumwe, Bada Yibinya, a data, Aungi, Yulu and Jao, Takao de Jinja on Laja. ตาลิบอกจังล่ะหุล่ะเอ้ตะคอกตะเนี่ยยောက်ออนลาจ้ะเนาะพญาบุโลเว้ยพี่บ่จ้องเว้ยยောက်ลาไปซะโลชื่อเยบาตาอีทุ่งนั้นสินลายะเลยญีบาเด้เนาะตัตนาเว้ยโทมิตรตาโบเด้สรพญานี้มะจาบุล่ะเนาะอะเมตันไปเวดาพญานี้มะจาบุล่ะจ้ะดาบ่อเปียพญานี้จ้ะกุตุโลอ๋อโลกะเด้มาตองมาคุยตองมากูก็อสาจ้วยหิงกูเอ็งกูตะโคตะวะเบิกะสร้างชอกตีเด้เปีย ဟုတ်ပြီเนาะအဲ့ဒီလိုရုပ်ကစိုးနဲ့တည်းဆိုလို့ရှိရင်ပို့ပြီးတော့မဆောင်ရှောက်နိုင်ဘူးလားအခုလဲကြီးပြเนาะเนาะရုပ်ကစိုးကနေတဝက်ဥပုသ်ဆောင်းလိုက်တာနဲ့ယသိငါးရာအစာရည်စာဝဝလင်းလင်းမပေးနိုင်ဘူးလားခင်ဗျားတို့ကမပေးခြင်းဘူးလားပေးခြင်းဘာလို့ရမယ်ဥပုသ်ဆောင်းရမယ်တနေ့လားနေတဝက်လား ခင်ဗျားတို့တနေ့လုံးသာစောင့်ရင်တော့သူ့ထက်ပို့ပြီးတော့အကျိုးပေးမတန်နိုင်ဘူးလားကဲဒါကြောင့်မို့ပြောတော့သီလလုံးကြုံရင်လည်းပဲတရားမင်းကရှင်းမခိုးဘူးလားကဲနှစ်မျိုးရတော့ပြီနံပါတ်၁ကကုသိုလ်ကောင်းမှုပြုတဲ့သူနံပါတ်၂ကကိုကျင့်တရားကောင်းတဲ့သူနံပါတ်၄ကဘာပါလိ နောက်တကနံပါတ်3ဘုက္ခာဥပါဒကယရဏ3ယံမြတ်ထံမြတ်ကိုလေးမျက်ခြင်းညို့ရုပ်သိစိတ်ကပူဇော်ဖို့ရကြပါပြီကုန်၏တဲ့ယရဏ3ပါးကိုယ်ွယ်စိကတ်တဲ့သူဘုသူရဲ့လေယရဏ3ပါးကိုယ်ွယ်စိကတ်တဲ့သူယရဏ3ပါးကိုအမြဲမပြတ်ကိုယ်ွယ်စိကတ်ရင်လည်းပဲကိုယ်ွယ်စိကတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုတရားမင်းကရှင်းမခိုးဘူးလား ဣရဏသုံးပါးတရဏဂုံသုံးပါးဆိုတာဘာပါလိဖယားတရားတန်ခါယရဏဘဏ္ဍပဖယားယရဏတရားတန်ခါယရဏဒီယရဏသုံးပါးပေါ်မှာသက်ဝင်နိညာယုံကြည်ရမယ်တဲ့မနိညာကဖယားဘာကြောင့်ယုံနေတရားဘာကြောင့်ယုံနေသံဃာဘာကြောင့်ယုံနေပြောခဲ့ပြီနော်ပြောခဲ့ပြီနည်းနည်းလေးအမြတ်ပြန်ပြောမယ် ဖယားဆိုတာဘာနဲ့တူလဲလမ်းပြတယ်ဖယားကခင်ဗျားတို့ကိုလမ်းပြထားခဲ့တာချက်သားတို့ဒါကတော့ကုသိုလ်လံဒါကတော့အကုသိုလ်လံကုသိုလ်လံကရှောက်ရင်ကောင်းတဲ့လူဘုံနတ်ဘုံနောက်ဆုံးနိဗ္ဗာန်တည်းရောက်နိုင်တယ်ဒါကတော့အကုသိုလ်လံအကုသိုလ်လံကရှောက်ရင်အပယ်လေးပါးသို့ရောက်နိုင်တယ်လို့လမ်းညွန်ပြသခဲ့တာဒီတခြားလားမြတ်စွာဘုရားလား အဲ့ဒီလိုလမ်းညွန်ပြကြတော့ဒုံမြလမ်းအမှန်ကိုသိကုန်မရဘူးလားလမ်းမှန်သိကုန်ရပြီတော့လမ်းမှန်ရှောက်ရင်ကောင်းတဲ့လူဘုံနဲ့ဘုံမြတ်ဘုံနောက်ဆုံးနိဗ္ဗာန်တည်းမရောက်နိုင်ဘူးလားအဲ့ဒီလိုရောက်နိုင်ဖို့ကြိုးစားရမှာကတော့ကုတ္တဝံဘောဟုတ်ပြီနော်ဒါကြောင့်ဖယားဆိုတာလမ်းပြသူနဲ့တူတဲ့တရားဆိုတာကြတော့လမ်းပြမြေဘုံနဲ့ဒုပါဒရတရားဆိုတာဘာနဲ့တူ လမ်းပြမြေဘုံဆိုတာပရိသတ်ရဲ့တရားဓမ္မတွေလေးစားလိုက်နာကျင့်သုံးရင်ကောင်းတဲ့ကုသိုလ်လုပ်ရင်ကောင်းတဲ့လူဘုံနတ်ဘုံရောက်မယ်မကောင်းတဲ့အကုသိုလ်လုပ်ရင်အပယ်လေးဘုံရောက်မယ်လို့တရားကလည်းမညွန်ဘူးလားဟုတ်ဒါကြောင့်ဖယားကတော့လမ်းပြသူတော့မရှိခဲ့ဘူးမရှိတော့ဘူးသို့တော်လမ်းပြမြေဘုံလေးတော့ဒုံမြရဲ့နှလုံးသားထဲမှာကိုယ်စီကိုယ်စီပေးမထားခဲ့ဘူးလားအဲ့ဒီလမ်းပြမြေဘုံလေးကြီးပ
salu maya ula. Oh, nak dekat tangga yerana. Tangga yerana jaro, kayi doa bo, mesui kau ne dure. Tangga yerana bande du, kayi doa bo, mesui kau ne dure. Nak kayi doa reka, mesui kau sui kau lure. Tiap teh soya sembiwa mala. I tandra kayi doa reka, mat tangga yerana biadi, mesui kau ne dure. Dajau yerana domba di, jitu sile, jitu sile adua nini nyanya. Kukwe sika thayde bo. Tawa bhagdala. Yerana domba kukwe sika dago taradya lukho re. Yerana domba kukwe sika dago ba lukho.
Teradia lu kore. Tapi yang dua terus ni, aci kan teradia kosi kosi si jabo malu bula lure biar. No, rapor rapor dah bawa dah mulai amya juga terakaunya bari. Dua-dua binya syari. Terakaun bi binya nero aluhiri jinjura. Ubama biri yone yeri yone de yone ne yone kuji yone manele yone agonlo yonya da. Tapi no, ada baca oleh so teranelo, jawabanelo, teranelo, teraneh biro binya siapa yang lewe aluhi amari jinjura de de biya. No bemaro bahbolu de baca biang yo biya. Aula bemaro nakah bolu de caw jabiang yo biya. Ia uri day masih de beritai, no jiwa boleh kuror, mite gusen doga jiwa ma poni lah. Era gud gudagan selirin de lirin de adi di doa cijare biya. Toje biro cijare dajo selir maulu tiyo. Beritai doa cijare be, dajo pemabiga pada ini pada ini lilu kau na, no dah tadi lilu kau na. Negara so ini lebu lagi cijare be. No, tu lo tu zaman ni je. Negara lewe, mengli lewe pula. No, yau jalan lewe pula, tapi matu lewe. Hola, pemogaro senarai sabi mana negara kelun lo si la. No, ne negara kelun lo si la. Pemabiga negara lewe puja la. Lo linga belaga lo kelun buih, kau malas senarai la. No, tu zaman ni, lo kelun buih, kerana lo di dalam ni cium ni ne buih roli jai caja. Biar lain modem bi no. Malu solusi, bela bunga jimat dua hari. Hola, ini ada di le, yang jarah be. Kamu harus selipsen ni dek, nak malai si dek, betul le. Mantale dira be. Nonakari puja lah, hola, nelle pura be, nakale pura be. Hari itu beba, gamba, meda buba, amya buba, jabar de. Toto le be, lau cini saya luye lah. Malu berita ini, dekai aji, dekai bija, berita ini nanti lebih ke naib mala. Ni, bapa jemaah biji menyincan lo, nyincan zilura. Ijan zijane sandane, kuji jodih juga jauh dia. No, bukannya itu kuji jago tuara, kuji jauh. Jemaah biji menyincan muda. Lihat diru kalau pura miri kalau biade kuzeno kalau dade. No, dahaja bapa jemaah biji nyincan kuni ba masa ba. Lalu biar asyam saya kuni bo ni ni dah dah. Tapi biar dah mah tayub ji, tayub ji ni ada ada. Kuni jauh banyak tu. Tayub ji jauh tu ada. Nampak muka macam lembu, macam ledo. Zakai bagu biar lede, biar le biro. No, zakai ngan ni dia alu jauh saya naun nama. Iji wah sura si le, iji wah duga amijah. Eri amijah ye jauh jaga, tak kuji ngada biar zakai ngan. No amijah di jauh do amijah ngan. Jauh lara le di bo maya babu. Thamai ini saja ni aja teh kose ni lah. Anak jauh do amijah, siapa yang barung paya? Tersa mau bau ya, nengah ni berijan lo, ijan lo beba allo biro, aijan lo bebo ni ni dada, tapi role kubek kenega biro, tayau nengah yau ni biro, ambijan le kenai ya lah, betul kenai le, betul apa kenai bu, hala, I biro lo jengah, kenapa tu, kubek bu malu si le, teradanya ga agam bi binya ni ye. Bidin yung, na yung, yadaya yung, miyudong yung yada. Adi lo yung yung paritai sonong kanda dhe. Adi lo yung ji gogwe sika yadi yarana panabha. Daumbha ke dhaja lai zotara longke. Yinyane aloe jinyo yi. Tata longke. Yinyane aloe jinyo yi. Oh, teralun ke biru binya ne ya luar madi jinu dah bader. Nada ko layu binya mian biya. Terasa amap sedai binya mian biya. Terasa amap sedai. Oh, binya mian biya biru terasa ne ye lewe amap sedap bader. Tegar otak aji ye pse mian le. Nadroga binya mian ni ro, ah, phoni le lulu le phoni bawa, tapi matu bawa sobi ro, hola, terhadiri, bawa dua dua,
Tepuk bau lah. Ida jamu pinya le balun zine, tetan le balun zine, alega tadine, teh. Tepuk bau dah lah. Ke story le dekut natang biru, daya tinja azot. Tepuk bau dah, jauh betul balik. Tepuk bau dah suraga, kau tak nuna de yoga, yoga de jite jauh ba. No kau tak nuna de suro cido ledu po, daunya satu ira terang saji. Nyanya soye nuna yoga ga taro do kau dapo kau yene beri de tata oro luri nuja de de era go jawab jo biro tu ye nambe go pelai de tauba boda jawab tu balik tada nama tauba boda ni yang si de sen di wadah do ya dore aru api galib tauba boda be dekho biro ni de tauba boda ga terang saji kau tak nuna de ji Tani do tanya sahaja ni, na payah ya dia buat na tu jauh tuara. Kau tak nuna deh terang dasar, dia buat le tu mohon ye ro asam piaga ni, dia nani ye ne doro ne lu ye suja bazu. Kau tak nuna deh ji kanda niaya, pibya mien pibya mo pibya dejinso no dot da benti deh le. Dia nani ye ne terang dasar ji bati tua. Kudo kambu ne asem mien lai do ho terang za lewe lupawa asem dan bimye mula mien doara berita yi ada dia wega bian Allah bian la bido kita kena nom yurego bian Allah nado tu dijene miguani si do payasi ku miguani bime su bido nado dia waji le bido payane buduma bisi deche miguani bime su bido langani bian Allah Tuba Buddha ye teradiaga kain lolo mien lolo, tajami ye bumbi mac lude devia, tango lodo tajami le mani dabu, no lubi lanji dah, oh ngah tango lude bamiam sedele, nyawuze nyawuzu nyawuzari kuzu bamiam juni jah dalabo, lanji lede Tuba Buddha kau ta luna deji doda badi dah dodi dah. Tajam tu teradia kain makai ngasih mesubido, no arapu yang haza haza biru langkulagani mire, he nuna deh mengui yoga kalle sulai dah, no tanya sahaja jere bawa jere bawa kalle nija lai dah menludan bu, nongcha laji ye, tajam men loga deh ma payam bersibulu biawa, tayam bersibulu biawa, tangga bersibulu biawa, edilu biawa mesuye mire yoga biawa ngaku bime. Membawa dadar, lolongan lolo cepu ada sisi ozale ngapi melu, tajami ngah peridai masada pula. Hidup bapu dah loka deh, ma payah masih bu, tajam masih bu, tangga masih bu lopjo ba, cerana tung ba, kugu esiga ya acu masih bu lopjo ba, edi lopjo yang pih sisi ozale bi me, yoga le piangku bi me, masuk zamula. Baru moshe mesemula, sini, sini pembeli hoga dorda beranliya, teraga kain doawi, kain doaro, no tajaiyo, eh ni ne ma ngam abjonai bule, loga de ma payah sura le sire, dia sura le sire, tangga sura le be sire, eh di jrana domba gugu gue siga lujuye, besok bantang rana piado kau nyu cantari ya nain de lo. Ya sobiaga, lo tajaminga, oh tuba budaga, lo tajamingu piang piora. Adi doma tajaming taduko, no payadi yaula, yaula ro payaga tajahore, no. Dada dana, dila dana, hiri udabiyan dana. Dada dana, zasa goza, pinya wedata bandana. Teradya kaindwa wizu biro, durogong oza konaba. Durogong oza konaba, durogong setan seru mohota. Nolin tema hobi, no. Kalau teradia kain dua rap, jolo jengga. Tuba bauda sura, biang banga cie, lutan bu ninja repoko. Toto tila sura, kujen dia kudo kamu na tuba asendan mien lai do. Berkapi dua bi, lupa asendan mien matua bula. Oh, lupa asendan mien no. Tuba bauda lo kujen dia kamu ne teradia kain mien repoko. Tajamenga simakula.
ဟောဝိနောနောက်တကပရိသတ်ရေနံပါတ်3ကတော့ယရဏမြတ်3ပါကိုယ်ွယ်စိတ်ကတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဆိုတော့သုတ်ပဗုဒ္ဓသည်ယရဏ3ပါအပေါ်မှာအတ္တနဲ့လဲပြီးတော့တံဖို့မထားဘူးလားဟောဒါပြန်သုတ်ပဗုဒ္ဓသရောင်းသာဖြစ်နေပြီမဲ့လို့ယရဏ3ပါကိုယ်ွယ်စိတ်ကတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်တဲ့အတွက်တရားမင်းကရှင်းမခိုးဘူးလား နောက်တကနံပါတ်၄ပုဂ္ဂိုလ်ကဓမ္မိနတရားလမ်းကြောင့်မဆောင်လင်းညာတရားတော်အဖြစ်ဗုဒ္ဓံသာသမိနေမြင့်မြတ်တရားအရာကိုပောတန်တိအရေးတည်းယူမွေးမြူဆောင်ရှောက်ပေါ်ရကြပါပြီကုန်၏တဲ့တရားသဖြင့်စီဝါရှာပြီးတော့ပြုစုကြပေါ်လင်္ကာလည်းလင့်ခြင်းဝမယကလည်းမယခြင်းဝမိဘကလည်းမိဘခြင်းသာသမိကလည်းသာသမိခြင်းဝနော်ကိုစီကိုသည်ခြင်းဝတ်တည်ခြင်းပြောင်းအောင်ထမ်းဆောင်ပြီးတော့တရားသဖြင့်စီဝါရှာ မိသားစုကိုကျွေးရင်တဲ့တရားမင်းသာဓုခေါ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဘယ်နှမျိုး၄မျိုးနံပါတ်၁ကကုသိုလ်ကောင်းမှုပြုတဲ့သူနံပါတ်၂ကကိုကျင့်တရားကောင်းတဲ့သူနံပါတ်၃ကစိတ်ကကိုယ်ွယ်တဲ့သူနံပါတ်၄ကတရားသဖြင့်ရှာဖွေလှုပ်ကြွေးတဲ့သူပြန်ပြောကြည့်ပါဦးနံပါတ်၁က ကုသိုလ်ကောင်းမှုပြုတဲ့သူနံပါတ်၄ကကိုကျင့်တရားကောင်းတဲ့သူနံပါတ်၃ကနံပါတ်၄ကတရားသဖြင့်ရှာဖွေကြွေးမွေးတဲ့သူဆိုတော့တရားမေရှိခိုးခံတဲ့သူဘယ်နှမျိုး၄မျိုးအဲ့ဒီလိုရှိခိုးခံတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်၄မျိုးဒီကုသိုလ်ကောင်းမှုနဲ့လူတံဘုကိုမြင့်ထားတာ ဘာနဲ့လူတံဘုကိုမြင့်မလေးဟေးဒါကြောင့်တရားမေကပြန်ပြီးတော့ပြောတယ်ခြေကတ္တပုံညကရသီလဝံတော်ဥပါဒကဓမ္မေနပௌဒံပောတန်တိဒိနမတ္တမိမာတလိမာတလိသီလိုရင်းနဲ့မေးလျှောက်လာတဲ့အသင်မာတလိနတ္တခြေကတ္တအိညာတိတံလူပေါင်းမနိညာလူပြေကမြေကောင်းသားမြေကောင်းသမီးတို့သည် ပௌညကရဌာနသာသာကောင်းမှုတရားတို့ကိုကြိုးစားအားထုတ်ပြုလုပ်ဖို့ရကြပါပေကုန်၏။သီလဝံတော်၅ပါးရှိပါအစာထားယူမြားပြစွာတောင်းသီလအပေါင်းကိုကောင်းစွာမသိထိန်းသိမ်းဆောင်ရှောက်ဖို့ရကြပါပေကုန်၏။ဥပါဒကယရဏ၃ရဲ့မြတ်တဲ့မြတ်ကိုလေးမြဲကြည်ညိုရိုသေစည်းကပ်ဖို့ရကြပါပေကုန်၏။ ဓမ္မေနတရားလမ်းကြောင့်မဆောင်းလေညတရားတော်အဖြင့်ဗုဒ္ဓံသာနေသမီးမြင့်မြတ်တရားအရာရာကိုဘောတင်တီအရေးတည်းယူမွေးမြူဆောင်းလျှောက်ဖို့ရကြပါပေကုန်၏တေတောစုအခေတုံဂုံလေးစုံနှင့်ပြေစုံကြညာမြေကောင်းသာမြေကောင်းသမီးတို့ကို ဒါဝနိသာနတ်ပြည်ကိုစိုးအုပ်ပိုင်ညငါတရားမင်းသည်နမတ္တမိကျေးဇူးကိုတင်ဂုံးအင်းမြန်တို့လက်ဆုံမို့၍ရှေခိုးလို့နေရပါတော့သည်တကားအေးတော့တရားမင်းကတောင်းရှိခိုးတယ်တဲ့တရားလာလူတံဖို့မြင့်လို့လား လူတံဖို့မြင့်အောင်တရားလာကုသိုလ်ကောင်းမှုနဲ့မြင့်လာလားအေးကုသိုလ်ကောင်းမှုနဲ့မြင့်အောင်မြင့်ထားရင်ဖယားရှင်ကလည်းပဲအတိမတ်ပြုတယ်တဲ့ဖယားမျက်စင်ကုသိုလ်ရှင်ကိုမမြင်ဆောင်ကမနေတာဘူးတဲ့ဖယားရှင်တို့ကလည်းအတိမတ်ပြုတယ်ကုသိုလ်ကောင်းမှုအမြဲပြုနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဖယားရှင်တွေကမှတ်တမ်းတင်တယ် ဟုတ်ပြီနော်နောက်တကသီကိုကျင်တရားကောင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်နောက်တကယရနာသုံးပါးကိုမြဲမပြတ်ကိုယ်ွယ်စိတ်ကတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တရားသည်မစီဝါရှာဖွေလှုပ်ကြွတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဒီပုဂ္ဂိုလ်၄မျိုးကိုမြတ်စွာဘုရားရှင်ကလည်းပဲအတိမတ်ပြုတယ်မှတ်တမ်းတင်တယ်တဲ့မှတ်တမ်းတင်တော့ဘာဖြစ်လဲတန်တရာမှာဘုရားအစစ်ကိုပွင့်ရေကိုကမေ့နေရင်တောင်မှဘုရားကပြန်ဖို့ပေးမယ်တဲ့ဗျာတော့မင်
ma amya me me kuwa sikere do menga do hote ya do siwa shabi do tama ya amiba jigo manma go lo juwe gere dube lo payaga kudu kambu madan piyan piyaro chudan ludan bawanai mula ke dapi pola bi do ludan bu miyue tajame shikho kaya dudi bandu ushi
เลวุชิเดแกนอกซงตะกอกเปลี่ยนภิวนัมเบตติกุตุกามุปิゅเดตุนัมเบตโตจรณะ3บากูกวยสีกัดเดตุยะบาระสีกะกูกวยเดตุนัมเบต4กะตะยาทะภิญชาภุยจุยมุยเดตุปะโกปะนะภิว ဒါဒီကုသိုလ်လေးမျိုးပါပဲเนาะအဲ့တော့နံပါတ်ဒီနှပုံညစတဲ့ကုသိုလ်ကောင်းဖို့ ਨੇ လူတံဘိုးကိုမြင့်အောင်မြင့်မာသုဘဗုဒ္ဓကုဋ္ဌနူနာသည်ဖြစ်ပေမဲ့လို့ကုသိုလ်ကောင်းဖို့ ਨੇ လူအစဉ်တန်းမြင့်တော့တရားမင်းကလည်းပဲရှင်းမခိုးဘူးလားဟုတ်ပြီဒါကြောင့်တော့လူတံဘုကကုသိုလ်ကောင်းမှုနဲ့မြင့်မှာကိုကျင်တရားနယ်လည်းမြင့်မှာရတနာသုံးပါးကိုယ်ွယ်စိတ်ကတ်တဲ့သရဏတရားနယ်လည်းမြင့်မှာတရားသဖြင့်လောကန်ရှာမွေကျွမ်းမွေးခြင်းဖြင့်လည်းပဲလူဘဝတံဘုမြင့်အောင်မြင့်ဖို့မလိုဘူးလားအေးလူဘဝတံဘုကုသိုလ်ကောင်းမှုနဲ့မြင့်လို့လူတံဘုတွေမြင့်သွားရင်ဘယ်သူကရှိခုံးပဲ ဒါကြောင့်ကုသိုလ်ကောင်းမှုပြုကုသိုလ်ကောင်းမှုပြုပြီးတော့လူတံဘိုးမြင့်အောင်မြင့်မှာလူတံဘိုးမြင့်အောင်မြင့်ပြီးတော့တရားမင်းရှိခိုးခံတိုက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များဖြစ်ကြပါစေလို့ဆန္ဒပြုရင်းတဲ့ပင်စမညဟောတဲ့လူတံဘိုးမြင့်၍တရားမင်းရှိခိုးခံရသူများဆိုတဲ့တရားဒီမှာပဲဤကုန်းကပ္ပဆုံးသဖြင့်အလုံးလက်အုပ်ချင်းပြီးတော့အာယုံယူထားကြပါ ဒုက္ခပတ္တသနေဒုက္ခဘယပတ္တသနိဗ္ဗယံသောကပတ္တသနိဒုက္ခဝန္တုတဗ္ဗေပိပါဏိနောဒုက္ခပတ္တဆင်းရဲဒုက္ခရောက်နေကြကုန်သောတဗ္ဗေပိကျွမ်းမဲ့ဩတော်လုံးစုံလီဖြစ်ကြကုန်သောပါဏိနောတိုင်းသူပြည်သားကဘာသူကဘာသာ ပုဂ္ဂိုလ်တတ္တဝအမြတ်တို့သည်နေတောခါစာစင်ရဲဒုက္ခကင်းဝေးကြကုန်သည်ဝန္တုဖြစ်ကြပါသည်ကုန်သတည်းဘယပတ္တကြောင့်လမ်းမဤဘိနေရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သောတဗ္ဗေပိကျွမ်းမဲ့ဩတော်အလုံးစုံလီဖြစ်ကြကုန်သောပါဏိနော တိုင်းသူပြည်သားကဘာသူကဘာသာပုဂ္ဂိုလ်တတ္တဝအမြတ်တို့သည်နိဗ္ဗယာစာကြောက်လန့်ကင်းကွာပြီဘုရားမရှိကြကုန်သည်ဝန္တုဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်းဘယပတ္တကြောင့်လမ်းမဤဘိနေရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သောသောကပတ္တဆိုရင်ကြောင်းကြပြပါရသူရောက်ရွေးနေကြကုန်သော တဗ္ဗေပိကျွမ်းမဲ့ဩတော်လုံးစုံလီဖြစ်ကြကုန်သောပါဏိနောတိုင်းသူပြည်သားကဘာသူကဘာသာပုဂ္ဂိုလ်တတ္တဝအမြတ်တို့သည်နေသောကာစာကြောင်းကြမဲ့လည်းရဲ့ဆိုရင်ချင်းမရှိကြကုန်သည်ဝန္တုဖြစ်ကြပါသည်ကုန်သတည်း ဟောတုယနေ့မှာစနိဗ္ဗာန်ရသည်ဘဝတိုင်အောင်ဒုက္ခတွေလည်းငြိမ်းကြပါစေ၊ဘိဗရာတွေလည်းတိမ်ကြပါစေ၊တောကတွေလည်းပဲတိမ်ကြပါစေသောရဲ့လို့ဗဒ္ဒနာအောင်စုတောင်းစုချွေလိုက်ကုန်ရသတည်း ဒီနေ့65ခြေမျက်စင်းကျင်းပါသည်မဘဝိပဒနာလူပိတ္တစကံပွင့်ကြီးရဲ့ပိစမနေမှာဖျာမူရှိသောတန်ဃာတော်ရှင်သူမြတ်တို့နဲ့ကွာပြဝံပြအထကြကုန်သောယောဂီတော်ဇင်တို့အာအာယုံစွန်းနေစွာဆက်ကလူတန်းကြတဲ့ကုသိုလ်ရှင်များအဖြစ်ဦးစောလမောင်းဒေါ်အေးမြတ်မှာမောင်ဖြစ်တဲ့ဦးထေလိုင်ဦးတော်ခင်တို့မိသားစုရွှေကုန်းရဲ့ကောက်ဖြစ်ပါတယ်ရွှေကုန်းရဲ့ဦးစောလမောင်းဒေါ်အေးမြတ်မှာ မောင်ဦးထေလိုင်ဦးတော်ခင်တို့မိသားစုကနေပြီးတော့ဘုရားမူရှိသောတန်ဃာတော်ရှင်သူမြတ်တို့နဲ့တကွတရားဝင်တရားတော်ထကြကုန်သောယောဂီတော်ဇင်တို့အားအာယုံစွန်းနေစွန်းနေချွေအာရမြတ်ဆက်ကလူတန်းကြတာဖြစ်ပါလေအလုံးဝမ်းမြောက်နှုတ်ပေါ်တာရုခေါ်တော်မူကြပါသာဓုသာ
พระญาติพี่น้องอยู่ที่ตัวชาวท่าบัดนี้เช่นพระญาติญาติมิวมิมูจ้องเนี่ยเสียงเจ้าบ้านนี่ก็มุกโกวิปัตนาคนเนี่ยเดียสกันพิสมานี่ธรรมปุจฉาสิ่งเช่นพระญาติญาติมิวน่าเสียดายด้วยตามเนี่ยด้วยองค์เดียวด้วยยี่นิมัตสุกามุนั่นเต็งเจ้าบ้านพระญาติดาดูดาดูดาดู กวยลงดูอุดมมองอายุสุเวดอมยาเวนตาตมีมีดสุกามุนัตเต็งเจ็บบาปยาตาดุตาดุตาดุยาวิโยนาวเซจันยะโดนลงจีมีตาสุกามุนัตเต็งเจ็บดีดีบาปยาตาดุตาดุตาดุเขมุจิเสบาอุทัยทาเลย กูเสียทุยมาอีปันเสตามองสวยงามเลยมองตุขาตามิตาสุกามุนัตเต็งเจ็ดดีบาปยาตาดุตาดุตาดุยาวุโยยงยงเมียกเวกวยลุนตุพากินจีอุโมยเวมิกินีโดนิวมาจีมาขินตังเวอากูกูเตมังเวกูเอาในเวนตุอายุสุเวจันยิตุมิตาสุกามุอลุดวงเวตัดเต็งเจ็ดดีบาปยา ตาดุตาดุตาดุกูผู้ไหลมาออกมาเลยยืนเสียงยองเวียรู้ดวงเวียตัดเต็งเจ็ดดีบาปยาตาดุตาดุตาดุยาวุโยอนาวเสียดายะกวนลงตัวมีวันนับอายุสุเวกูเสียมูดวงเวียตามองเทวียามีตาสุกามุอรู้ดวงเวียตัดเต็งอาตองเจ็ดดีบาปยา ตาดุตาดุตาดุกวยลงดูพักเงินจีอุจิมาวมีเงินจีโดยมาอายุสุเวอุไขเมนโดสมุตุมิตาสุอรุณดวงเวตเต็งอาตองเจ็ดดีบาปยาตาดุตาดุตาดุยาวุโยช่วยกงยะกวยลงดูนับพันมีบาปยานเนอกูพิจตัวอายุสุเว อุ้งเว็บบายโดนเล่นเทตามองตัวเองพิมพ์มีตาสุกามุอรุณดวงเวตเต็งอาตองจะติดดีบ้างตาดุตาดุตาดุยาวุโยช่วยกงยะอุโซลามองโดเอมีมาแม่เอมีมามุมิโยสุสัยอุเทลัยอุโดเคนุตามองเทพยามเมฆะตมีมันนิอิคายมาชงเลเลอุมีตาสุกามุตัดเต็งจะติดดีบ้างยา ตาดุตาดุตาดุยาวุโยยิวิยะอุเมสุโดตันทีมิตาสุกามุตัดเต็งจะติดดีบาปยาตาดุตาดุตาดุยาวุโยอนาวเสียดายะอุเมจีดวงวิมัตตมีมัติดาลัยมิตาสุตัดเต็งจะติดดีบาปยาตาดุตาดุตาดุ ยาวุโยอนาวเสียดายะกูนายมัสสุสุไลตมีมัสสุมยานโนอุตามองไปเนคขะมิตาสุตัดเต็งจะติดดีบาปยาตาดุตาดุตาดุยาวุโยเงียบเจ้าเนี่ยอุลาโดลาเตียยิสุยอุเยเลียงดอนนายนายโมตมีมาอินเจมพิมิตาสุกามุอลุดวงเวตัดเต็งจะติดดีบาปยาตาดุตาดุตาดุ ยาวุโยกันตายายะอภาอุญญาอองอมิโดเต็งจีมองลีมองมององดูอาจิสุยโดนโยโยนิมามยากามุอรุณดวงเวตัดเต็งจัดตาดุตาดุตาดุยาวุโยตจายะกวนลงดูดอกเห็นละอาจิสุยอุตันมองดอกองจีมิตาสุตัดเต็งจัดดีดีบาปยาตาดุตาดุตาดุ กบันยัวอุตองเสงโดไวมีตมีมะโมโมมิตาสุกามุตะเต็งจัดดีดีบาปยาตาดุตาดุตาดุยาวุโยยมากุติยะอุลาอุโดเฉริเวอรุณดวงเวตะเต็งจัดดีดีบาปยาตาดุตาดุตาดุ ยาวุโยตีมิงลายะกูเมโซมัตตานามิตามองเมตุยกูตะเต็งจัดติดดีบาปยาตาดุตาดุตาดุยาวุโยตีปิเสยาลีอุเมสุยโดเซงเซมิตาสุตะเต็งจัดติดดีบาปยาตาดุตาดุตาดุ
ညောင်မျိုးတတိမင်္ဂလာရကွယ်လွန်သူဦးတန်းမြင့်အားရည်စုရင်ကိုတန့်စဉ်မတ်ရင်ရင်တာမောင်စီသူမိသားစုကောင်းမှုတသိန်းချက်တိတိပါဗျာ။သာဓုသာဓုသာဓု။ညောင်မျိုးတတိမြောက်ကွယ်လွန်သူခင်မုန်းဖြစ်သူဥပေါ်တာတာဖြစ်သူမောင်ဖို့တို့မောင်ဆိုင်ဝနအောင်တို့အားရည်စုရင်ဒေါ်အောင်မြတ်မိသားစုကောင်းမှုလူတော်ဝင်900ချက်တိတိပါဗျာ။ ညောင်မျိုးအနောက်ဇေရန်ရနဖက်မိဖာများရည်စုရွေးဦးကျော်ဝင်းဒေါခင်ဝင်းဤမိသားစုကောင်းမှုအလူတော်ငွေ300ချက်တိတိပါဗျာ။သာဓုသာဓုသာဓု။ဘုရားတပည့်တော်တို့ဤဒါနကုသိုလ်တိလကုသိုလ်ဘာဝနာကုသိုလ်အစုစုအတွက်ရေးဆက်သွင်းချအမြဲပွေးဝေးပါရန်ရှောက်ထားအပ်ပါသည်အရှင်ဘုရား။ အလွန်သောလူရှင်များမိမိတို့ယနေ့ပြည့်တဲ့ကုသိုလ်ကောင်းမှုစုစုတည်ဒေသလေးပါးမြတ်တရားကိုသိခြင်းဉာဏ်ဤအာဇီတော်ထောက်ပံကောင်းဖြစ်ပါစေလို့နံပါတ်1ရွေးချက်ထား။နံပါတ်2မိမိတို့ဒီဘဝမှာလာရောက်ပြီးတော့ဝန်ဆောင်ရသည့်မိသားစုဝများတဲ့ကနောက်ဆက်ထောက်ခံပြီးတော့ဘဝတစ်ပါးကူးပြောင်းကွယ်လွန်များပြီးဖြစ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များအသည့်သိရှိကြပါလိမ့်မယ်။ထို့ပုဂ္ဂိုလ်များသည်ခေမြကန့်ချွတ်ကြတ
ိုအမြတမ်းပြီးဝေတဲ့အခါမှာသာဓုခေါ်ခွင့်ရပြီးတော့ကောင်းမြတ်တဲ့ဘုံဘဝပုံဌာနမှာကောင်းကျိုးချမ်းသာတွေဆက်ထက်တဘူတို့လိုရရှိခံစားဆန်းသနိုင်ကြပါစီကောင်းမြတ်တဲ့ဘုံအသီးသီးတို့ရောက်နေရင်လည်းပဲနိဗ္ဗာန်ဤထောက်ပံ့ကောင်းဖြစ်ကြပါစီလို့ဆန္ဒပြုပြီးတော့ရေစက်ချကြရအောင်ရေစက်ကွက်ကန်ရေစက်ချအလုံးလိုက်စိုးကြဣဒံမေပုံညံနိဗ္ဗာနတ္တပစ္စယောဟောတုအရှင်မြတ်ဖယားဖယားတိတော်တို့သည်ဖယားတရားတန်ခါယရဏသုံးပါတို့ဤဂုံကျေးဇူးကို၎င်းကုသိုလ်ကံအကုသိုလ်ကံနှင့်ထိုကံတို့ဤအကျိုးတရားတို့ကို၎င်းသဝံနိညာယုံကြည်ကြပါသောကြောင့်ယနေ့ယခုအလူအလုံးတို့တွင်အမျက်ဆုံးဖြစ်သောတရားအလူကိုနိဗ္ဗာန်ရည်မှန်း၍လူရန်ကြပါကုန်၏အရှင်မြတ်ဖယားဤကောင်းမှုအစွသူတို့ကြောင့်ဖယားတပည့်တော်တို့နှင့်မိသားစုဝင်များသည်သက်ရှိကြမှာစိတ်ချမ်းသာ၍လိုရာဆန္ဒပြေဝပြီလျေဩနာတိယဒုက္ခဝိရုမကင်ဝေယမံယနိဗ္ဗံဤရရာရာကြောင့်အထောက်ပံ့ကောင်းသည်ဖြစ်ပါစေတည်းရောက်ရာရောက်ကြအထောက်ပံ့ကောင်းသည်ဖြစ်ပါစေသာအရှင်မြတ်ဖယားဤမံပုံညပါကံသဗ္ဗတတနံဒီမယနေ့ယခုလူရန်ရာသောစောက်တီရာသောပွားများရာသောကုသိုလ်ကံစေရနာတို့ကိုလက်ရှိဖြစ်သောမိခင်ဖခင်ကွယ်လွန်တော်သောမိခင်ဖခင်ဆရာသမားဆွေကြီးမျိုးကြီးဘိုးကြီးဘွားကြီးထိုမှဆာ၍31ဘုံကျန်လည်းကုန်သောဝိနည်းဒုက္ခိတဒုက္ခိတအတိဒုက္ခိတတတဝမန္တမြအနန္တရောအဒူမြရာစီအမြပိဝေပါကုန်၏အမြရာ၍ဝန္တာကြသည်ကျမ်းမာကြသည်ချမ်းသာကြသည်လမ်းဖြာကြသည်ဖြစ်ကြပါစေသောကုသိုလ်အမြယူတော်မူကြပါကုန်လောသာ
du Kudu amya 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 yura buja bagaulo tadu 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 aludo siro mire dana brita bandro gondu di goi jambaje se i chanda jene gondu loya sanda dalung doa di bi zong jabazi.